Aleluya. Gloria na Dios. Mm. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Tata. Oh, Tata, danki, Señor. Danki, mi Dios. Danki, mi Dios, poderoso bo ta, Señor. Aleluya. Aleluya. Danki, Tata. Gloria na bo nomber, Señor. Aleluya. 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 Gloria na bo nomber, Señor Dios. Santo Rebesia te alaba, Santo. Gloria na Dios y Señor, oh Dios, Tata. Mm. Oh, de mente aquí, Señor, aleluya. Danki, Tata. Danki, Señor, aleluya. Oh, Dios di gloria, sí, Señor. Danki, Tata, p'e dia djawe, Señor, oh Dios. Oh, sí, Señor. Tata, 29 di mei 2025, Señor, oh Dios, diahuebs. Tremendo bo ta, Señor, oh Dios, den e mente ki, Tata, mi ta bin dilanti bo, Señor. Danki pa mi bida, oh Dios. Danki p'e dia djawe di mi bida, Señor, bida di mi kasá, Señor Profeta. Tata, nos bida matrimonial, nos yunan, nos nietunan, nos kas, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa bo boluntat riba e dia di awe kompleto, Señor, oh Dios. Tur kos di abo, mi Dios. Danki pa bo Spiritu Santu na e momento aki, Señor. Aleluya. Danki, mi Dios. Bendiciona nos da, Señor, oh Dios di gloria. Aleluya. Oh, sí, Señor. Danki, Tata. Danki, mi Dios. Bendiciona bo ta den mente aki, Tata. Ministra na bo pueblo, Señor. Ministra den cada un cas, ministra den cada un curason, den cada un situacion, Señor, oh Dios, cu ta presenta nan mes den e mente aki. Den e mente aki, oh Dios, Tata, cabando nos luna di mei pa bay drenta e luna di juni. Un luna tremendo, Señor, oh Dios, un luna cu bo ta hunto cu nos, oh Tata di nos ta bay gloria pa gloria y dimension pa dimension, Señor, oh Dios, den bo presencia. Danki, Tata, aleluya. Mm, danki, Señor. Mi rumannan tur, bon dia, bon dia. Dios bendiciona mi rumannan tur den mente, que aleluya. Carlin, Dios bendiciona bo. Imelda, Gloria na Dios, bon bini. Dios bendiciona bo den mente ki Imelda. Zenaida bo tambe, gloria na Dios. Profeta Zoraida, gloria na Dios, aleluya. Wara mi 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 wara mi ruman. Aleluya. Yes. Bon dia, bon dia, mi rumannan. Gloria na Dios. Aleluya, sí, Señor. Aleluya. Salim, bo tin e koffie kaba? Koffie mester tin, ruman. Aleluya. Ay, mi wak e koi ke kon e ta buta atras ta. E ta completo nobo. Yes. Aleluya. Sí, Señor, Tata den mente ki tremendo, mi ruman. Dios bendiciona mi ruman tur den mente ki. Aleluya. Laga nos bai pe, Tata, nos ta cuminsa den mente ki trempan, trempan. Gloria na Dios, un djawees bendiciona pa tur mi rumannan. Un 29, 29 di mei. 2025, oh Dios di gloria, djawees Tata Santo, danki, oh Dios, pa bida di Carlin Torres den mente ki, Señor, oh Dios. Carlin, Señor, oh Dios, Tata sa, oh Dios, ku ta bo ta tur meinta, Señor, oh Dios, e dia ta di bo, e tin ku bina bo tur honor i gloria. Alsa bo nomber den mente ki, Señor, oh Dios, paso ta bo ta prioridat den su bida. Ta bo ta prioridat den su kas, den bida di su yunan, den bida di su kerinan tur, pasobra Carlin ta pará tur mente huntu ku nos kome porta pa evangelio drenta i den, anto ministrá den tur ku ta rònt dje, den tur ku ta siguié, Señor, oh Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Danki Tata, oh Dios, ku Carlin a bin den mente ki, oh Dios, na bo tur honor i gloria, ensalsá bo nomber i grita na bo, Tata, danki pa tur kos. I nos tur ministerio mi ta bendishoná rumannan, nos tur kaminda dos òf tres ta, einan e Spiritu di Dios, anto nos ta mas ku dos kaba. Gloria na Dios, Tata, nos ta move manera un peleton di Spiritu Santu den den Purmerend na kas di Carlin einan i nos tur ta grita, Tata, danki pa nos ruman Carlin Torres. Danki Tata, oh Dios, pa su bida, bida di su yunan, bida di su nietonan, su ser kerido, su kas, Señor, oh Dios, danki pa tur lokual ku tin ku sosode den su bida awe. Bendishoná Carlin Torres ta den mente ki Tata ku bo palabra so oh Señor bo palabra a haña kamin di kana den su bida. Bendishoná Carlin Torres ta ku den mente ki Tata bo Spiritu Santo, oh Dios, den den su kas anto ministrando den su bida. Danki Tata, oh Dios, Carlin dilanti bo trono awoki anto, oh Dios, papiando na bo Tata pasobra shelu ta bri tur meinta, pasobra shelu Carlin a forma un relashon intimo ku bo Dios pa bo ministra den su bida, den su situashon, den tur lokualnan Señor, oh Dios, ku ta rònt di dje den dia djawe Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, di e doló for su kurason i e palabra ku sali for su boka, oh Dios, ta yega Manolo dushi dilanti bo trono. I Tata, abo mira e situashon i ministrá di e situashon, oh Dios, kaminda ta kai tokòrt, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, e palabra di bo, Dios, den mente ki, oh Dios, a tuma posishon di bida Kalin, oh Dios, pa su yunan ku su ñetunan tur tin éksito, oh Dios, den kiko ku nan hasi. Danki, oh Dios, pa awe ku ta Hemelsvaartdag, Señor, oh Dios, i Tata, Kalin sa, oh Dios, ku tur dia ke tin ku ke tin ku ta un tiki rustig anto santu, oh Dios, ke mester ta den presensia di Dios, Tata, oh Dios, pa risibí mas kos, mas sabiduria i konosementu. Danki, Tata, oh Dios, awe ta un dia ku Kalin i su ser kerí, su kasnan tur lo ta kubrí bo dje presioso sanger i ta den sombra di e Todopoderoso, den e nòmber di Kristu Hesus. Oh Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman den mente aki, Imelda Sofia, aleluya. Danki Tata, oh Dios, e mente aki. Imelda Sofia tambe sa, oh Dios, ku tabata prioridat, ku tabata Dios Todopoderoso, Tata, i ta serka bo e mester bin un serka bo den bo presensia den tur mainta, Señor, huntu ku su rumannan, ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo. Tata danki o Dios pa den mente ki o Dios di gloria Imelda Sofia huntu ku nos Tata pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria pasobra bo ta Dios Todopoderoso i bo ta Dios Alfa i Omega i bo ta Dios doño di tur kos. Imelda ta bin huntu ku nos grita Tata danki p'e dia djawe. O Tata danki o Dios nos tambe o Dios konhuntamente ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo ta yega di Amsterdam kaminda kaminda Imelda ta i Tata grita na bo Tata danki pa bida Imelda danki pa bida su yunan su nietunan o Dios su kas su ser kerinan o Dios e boluntat di abo kompleto den su bida danki pa e milagro Dios ka yega den su bida ke sanashon a tuma lugá Señor o Dios. Danki, o Dios, bo palabra fer, fiel resa na bo, Señor, oh Dios, tur di su kurason, Señor, oh Dios, Tata, ka ser kontestá den mainta aki. Bendishoná Imelda Sofia ta, oh Dios, den momento aki huntu ku nos dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Bo Spiritu Santu ministrando den su bida, Imelda papia na Dios pa Dios tende, pa Dios tende, sali fei bo boka pa bo palabra, pa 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 e boluntat di Dios sosodé den e mente aki, den bo kas i den bo bida, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, den momento ki orashon ku Imelda ta hasiendo, Señor, oh Dios, Tata, pa bo ministrá den e situashon, den tur situashon, den kada un kos ku bin riba dje, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Oh Dios di gloria, bendishoná Imelda Sofia ta den mainta ki Tata, oh Dios, su kas, su yunan, su nietonan tur lo tin éksito i prosperidat den tur kos ku nan hasi. Yahweh ta hemelvaartdag pa bo ta rustig. Dediká bo mes den bo den presensia di Dios pa bo tin un komunion íntimo ku Dios awe. Mi Imelda, bendishoná bo ta den dia djawe, oh Dios di gloria, nos ta bin ku Zenaida. Aleluya, Señor, oh Dios, den mente ki, oh Dios, Zenaida nos ruman, oh Dios. Zenaida tambe, Tata, oh Dios, e 29 di mei ki 2025 djawe, Zenaida sa tambe ku tabata e Dios Todopoderoso, ku tabata Dios Alfa i Omega, bo ta Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, Zenaida den mente kunto ku nos tambe, Tata. Ensalsá bo nòmber, o Dios, bo nòmber riba tur nòmber, Señor, o Dios, bin na bo tur honor i gloria, Tata. Bai tin un dia tremendo, un dia bendishoná, un dia, un hemelsvaartdag den bo presensia. Tata, danki, o Dios, pa n'e momento ki Zenaida ta yega huntu kuné ku su rumannan grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pa tur kos di e dia djawe, o Dios, nos tur konhuntamente, Ministerio mi ta bendishoná den un spiritu, den un akuerdo ta yega te na Leiden seka, seka Zenaida i nos ta yama Dios danki, o Dios, pa bida di Zenaida. Tata danki, o Dios, pa Zenaida su kas, su yunan, su nietunan, o Dios, su bida mes, tur su ser kerinan, su rumannan tur, o Dios, tur ku ta rònt di dje, o Dios, pa risibí kosnan nobo di abo, abo den su bida awe. Bendishoná Zenaida ta den meinta ki Tata, o Dios di gloria, huntu ku nos dilanti bo trono, o Dios. Tata, bo miserikòrdia ku bo kompanshon tur dia di nobo, mainta di nobo riba den su bida. Danki, o Dios, p'e pas, e amor, e grasia tur dia di nobo den su bida. Danki, Tata, o Dios, bo boluntat den su bida tur dia di nobo. Bendishoná Zenaida ta, o Dios, den mainta ki Tata pa risibí mas sabiduria, konosementu nobo, profundidat di bo Palabra ku tin ku ser revelá den su bida, o Dios, i konosementu bíbliko, o Dios, kosnan spiritual, kosnan divino, Tata, i e misterio di bo evangelio den su bida, den su kas i den bida di su yunan ku su nietunan. Bendishoná Zenaida ta den momento ki Tata e orashon ke ta hasiendo, Tata, ta yegando manera un lotushi dilanti trono, Dilanti bo trono pa bo boluntat kontinuá, o Dios tremendo den su bida di e dia djawe. Danki Tata e hemelsvaartdag, o Dios resenai dor di un komunion íntimo ku bo Tata. Hasi tur kos ku ta imposibel bira posibel den su bida, o Dios. Tata kaminda ta awoki Señor, o Dios, Tata e orashon ku e ta siendo ministrá den situashon, ministrá den tur kos, o Dios, ke mes no por handle kuné, Señor, o Dios, laga e sa ku ta bo ta Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Laga e sa, o Dios, ku ta bo ta Dios Alfa i Omega, Dios Todopoderoso, o Dios, o Dios ku ta kambia tur kos, den e nòmber di Cristo Jesus. Senaida, awe bo tin un dia tremendo tambe, kubrí bo i dje sanger. Spiritu di Dios ta bai bo dilanti, guia bo den tur kos ku bo hasi, wega bo tin e rust i e pas i keda den e komunion ku Dios, awe ta hemelsvaartdag, den e nòmber di Cristo Jesus. O Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman stima Morela de Castro dilanti bo trono, o Dios di gloria. Danki Tata, o Dios, pa bida di Morela de Castro den e minta aki, Señor, o Dios. 29 di mei 2025, djaweps, Señor, o Dios. Morela de Castro huntu ku nos, Tata, o Dios, engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria, pasobra Morela sa ku tabata e fuente di bèrdat, ku tabata e prioridat su bida, ku tabata doño di tur kos, ku tabata meresé Tur honor i gloria mei ta trempan pasobra e Dios e dia ta di bo i ta bo di laga ta lus. Bendiciona Moreno de Caster ta den momento ki Señor o Dios ku ta bin hunto ku su rumannan ministerio mi ta bendiciona den un acuerdo i grita na bo Tata danki pa bida danki pa tur kos den dia djawe o Dios. I nos konhuntamente, mi rumannan, ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, mi rumannan, nos ta yega te na Hengelo, Seka Morela, huntu den un akuerdo, grita na Dios Tata tanki pa bida di nos ruman Morela. Danki ho Dios pa Morela de Castro, su bida, su kas, su yunan, su su nietunan, su ser kerinan, tur e tur e rumannan de Castro ku ta biba den Hengelo, tur e famia de Castro ku ta biba den Hengelo i tur ho Dios ku ta rònt dje ho Dios. Danki pa bo boluntat den bida di Morela awe. Danki ho Dios kaminda Morela ta kana tur kaminda ho Dios pa yega mas serka di bo i ho Tata pa ho Tata pa konosé bo mas djaserka ho Dios. Pasobra Morela sa ku bo man ta riba dje, Señor, o Dios, pero Morela ta streef taran pa mas kualiteit di bo, pa mas pa yega mas serka di bo, pa konosé bo mas di serka. Danki, Tata, o Dios, pa n'e momento aki, o Dios, bo ta ministrando den su bida, bo palabra ta bibu i algu nobo ta sosodendo. Bendishoná Morela de Castro ta den mainta aki, Tata, o Dios, bo poder, bo gloria i tur kos den su kas den mainta aki. Danki pa e Spiritu Santu, o Dios, den momento aki, o Dios, dilanti bo trono, Morela ku nos, Señor, o Dios, Tata, ta ministrando, ta papia na bo, Señor, o Dios, pasobra mi sa e poder ku tin den un akuerdo, e poder ku tin ora bo ta huntu. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, Morela de Castro den mainta ki Tata dilanti bo trono, Señor, oh Dios, Tata, pa bo ministra kaminda bo yega ainda, kaminda ta mas delikado, oh Dios di gloria, yega einan to ministra den bida di nos ruman. Tata, danki, oh Dios, ku ta taba konsol'é. Danki, oh Dios, esaki ku ta seka bo e ta tin ku bini, oh Dios, pa e risibí su pas i su trankilidat den su kas. Danki, oh Dios, ku bo a siña e kana, oh Dios, den momentonan difísil, Señor, oh Dios, e ta sa kon e kana, oh Dios, pa su trankilidat, oh Dios, i pa risibí Jehová, Jehová Shalom den su bida. Bendishoná ta su yunan ku su yunan ku su nietonan, tur lo tin éksito ku prosperidat den tur kos ku nan hasi. Tata, diariamente, oh Dios, nos ta bini serka bo, pasobra diariamente, tur dia bo ta bisa laga ta lus, Tur dia nos mester dilanti bo, Dios, pa gradisí bo nan pa tur honor i gloria, pa bo por bai nos dilanti, o Dios, pa nos tur morena tan huntu ku nos tin éksito den nos bida, pa nos tur manera tan morena tan huntu ku nos por kana den e sombra, o Dios, i kana den kaminda, kaminda bo ke pa nos sigui morena tan huntu ku nos, Tata, bendishoná morena ta ku te te porta, o Dios, pa tur e rumannan. Tur su famia ku ta biba den Hengelo, Señor, o Dios, tur e rekastanan, o Dios, ta mira, e ta un voorbeeld pa nan, ku ta Dios ta Dios, o Dios, e amor, e grasia, e pas, e gloria, o Dios, e bendishonnan tur ta bin ora bo ta biba den presensia di Dios, ora bo ta un yu di Dios, ora bo ta un yu di Dios, manera buki di Juan un diesdos ta bisa, tur esunnan ku a kere den, kere den e nomber, Dios a duna nan e règt pa ta yu di Dios. Den nomber di Cristo Jesus bendiciona bo ta Morela. Bo cas tin angelnan ta campana riba dje arca di Dios ta den bo cas. Danki Tata oh Dios e capitan di ehercito ta marcha dilanti bo cas rond di bo unda cu bo bay bo territorio ta marca Morela unda cu bo yega nan ta mira e gloria di Dios aleluya Tata danki oh Dios pa nos ruman Morela debe inti un dia tremendo un dia di hemelsvaartdag pa bo tene bo rust. Den e presencia di Dios cu bo alabansanan y papiando na Dios. Den nomber di Cristo Jesus cubri bo ta bo cas completo cu bo ser keri na bou di bou di sanger di e Mesias. Aleluya gloria na Dios Señor bendiciona nos ruman Morela de Caster ta oh Dios di gloria nos ta bin cu nos sacerdote ruman Randolph Sench aleluya gloria na Dios. Gloria na Dios, Randolph Sancho bendiciona bo ta den mente ki 29 di mei 2025 djaweps Randolph den mente ki prome kos ta prioridad pa nos tur Randolph bo sa bon bon ta Dios ta Dios salbacion bin djeinan nos bida ser cambia djenan y tur kos bon ta bin djeinan te e Dios Dios di Abraham, Isaac i Jacob, bendishoná bo ta Randolph Sencho. Den mente ki o Dios di gloria Randolph Sencho ta bini om komo saserdote, komo atalaya, o Señor, o Dios Tata, ku un bista spiritual pa bin yama bo danki i duna bo tur honor i gloria, o Dios, pasobra Tata ta bo ta e Dios doño di tur kos, Esaku ta bo ta e fuente di bèrdat. Tata Randolph ta bini, o Dios, huntu ku su rumannan tur, Tata, o Dios, ministerio mi ta bendishoná i ta grita. Danki Tata, oh Dios, p'e dia djawi nos tur konhuntamente rumannan. Ministerio mi ta bendishoná nos tur peletòn spiritual ta move tur kaminda. Danki Tata, oh Dios, den momento ki nos ta na nos ta na Enschede direkshon pa Alemania yamando Tata danki Tata pa bida di Randolph. Danki Tata, oh Dios, p'e famia Sancho kompleto, oh Dios, Tiban, Enschede, Kòrsou, Jaro, tur kaminda. Danki Tata pa Randolph su bida, su bida, su bida, su kas, su ser kerí, su yunan, tur den Rotterdam, oh Dios, tur ku ta rònt di dje, Tata, e boluntat di abo den su bida awe. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, ki tremendo bo ta den mente ki den bida di Randolph. Tata, oh Dios, ku nos tur konhuntamente den un akuerdo, Randolph ku nos dilanti bo trono, Tata, bo trono di sabiduria, konosementu, bo trono di poder, bo trono di gloria, bo trono di di enseñansanan spiritual, bo trono, oh Dios, di tur kos, Galatos sinku 22 kompleto den e nòmber di Kristu Hesus, bo trono, oh Dios, ta Yeshua Mashiach, oh Tata, danki, Tata, na e momento aki. Unda ku Randolph ta den su kas onderweg na Alemania na Enschede unda ke ta Señor oh Dios e atmosfera a kambia pasobra bo Spiritu Santu ta kaminda ta Señor oh Dios Randolph e shelu ta abri dor ku e komunion ku bo tin intimo ku Dios hangel ta subi ba papia na Dios pa Dios trende bo nesesidat papia na Dios pa Dios trese kambio den lokual ku bo ke kambio papia na Dios pa e gloria la mas serka papia na Dios pasobra su man ta riba bo pa bo kanda yega mas Konosementu di e kualiteitnan di Dios ta ta tanki ta te profundidat di bo palabra ku lo ser revelá den Randolph su bida. Danki, o Dios, p'e misterio dje evangelio di Randolph su bida. Bendishoná Randolph ta, o Dios, e poder di e poder di Abba, e gloria di Abba, den nomber di Yeshua Mashiach, Tata. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa kosnan nobo ku ta bai sosodé. Nos ta yama bo danki, o Dios, ku ta bo boluntat ku ta tur kos, o Dios di gloria. Bendishoná bo Tata, oh Dios, e palabra di bo ka bira bibu. Bendishoná bo ta Randolph su yunan tur, oh Dios, lo tin éksito i prosperidat den e dia djawe i tur e dianan aki. Danki, Tata, ku e hemelsvaartdag aki, oh Dios, Randolph sa, oh Dios, ku e mester su pas i su rùst. E boluntat di Dios por bai profundo den su bida, un impakto profundo, oh Dios. Bendishoná Randolph Saintje ta. Espíritu Santo, Dios caminda ta awo ki, oh Dios Tata Jehová Shalom, e sanger di Cristo sor, Dios ka ser derama for di Calvario, y door de yaganan, oh Dios, sanacion a tuma lugar den tur cos, den bida di Randolph y ser kerinan tur cu ta rond dje lo ricibi bendicion pasobra e palabranan cu Randolph ta papia ta cuadra cu Scritura. Gloria na Dios Tata, pero man ku un saserdote, o Dios, un atalaya ku ta mira pará riba muraya di Jerusalèm ta mira e enemigu djaleu i ta reprendel e pasobra e sa ku esun ku ta biba den dje ta mas fuerte den e nòmber di Yeshua Mashiach Randolph Saintje bo tin un dia tremendo Bo tin un hemelsvaartdag bendishoná den nòmber di Kristu Hesus. Bo yunan, bo ser kerinan tur lo ta kanando den e sombra di Kristu Hesus. O Tata, danki, o Dios Tata, pa abo awe tur kos di abo ku tin ku sosodé rèntòlsel den bo man, Señor, o Dios. Aleluya. Rèntòl bendishoná bo ta, Tata. Nos ta bin ku nos ruman. Aleluya. Mama Reina Petrochi, aleluya. Gloria na Dios. Danki Tata, oh Dios. Den e meinta ki Tata, oh Dios, nos grupo di orashon tremendo den un den un akuerdo Tata. Bendishoná nos ta, oh Dios, nos ruman Reina Petrochi, Mama Petrochi, oh Dios. Huntu ku nos ta bin den e meinta ki Tata, oh Dios, Tata, humildat guiá dor di bo Spiritu Santu yega di oh Tata pa nan tur honor i gloria. Tur tur honor i gloria ensalsá bo nòmber i bini huntu ku nos yama bo Tata danki p'e dia djawe. O Dios, anto nos tur konhuntamente ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo Tata ta yega te na Den Helder serka Reina Petroche spiritual den un akuerdo nos tur huntu ta yima Tata Tata danki o Dios pa nos ruman Reina Petrochi su famianan da Freita su yunan su nietunan O Dios, su ser kerinan tur ku ta rònt di dje dia djawe hemelsvaartdag Tata ta bendishoná pas i rùst. Danki, o Dios, Tata, e p'e harmonia di e ku su yunan ku su nietunan. Danki Tata, o Dios, e pas ku bo a trene, shalom, o Dios, den su kas i den bida di su yunan. Danki, o Dios, pa éksito i prosperidat, o Dios, den bida di su yunan ku su nietunan, o Dios. Danki, o Dios, ku awe ta un dia, o Dios, ku nan reuní i papia ku otro pasobra ta un dia, o Dios, pa engrandesé bo nòmber, o Tata, i ta rustig, Tata. Bendishoná Reina Petrochi ta, o Dios, ta someté su mes tur dia, o Dios, i ta parti di e kurpa, Señor, i ta huntu ku nos tur meinta, o Dios di gloria, pa bo palabra respira bibu den dje, pa e resurekshon, o Dios, ta bèrdat den su bida. Pa palabranan di Cristo Jesus ta berdad den su bida, pa locual un ser ministra dor di nos ta berdad den su bida. Tata, o Dios, e sa, o Dios, e angelnan cu tin den su cas, e sa, o Señor, di locualnan di abo cu ta den su cas, e sa, o Dios, cada un palabra cu papia ta cuadra cu e Scritura, e sa, o Dios, ta e cu su so den cas cu su Dios, pasobra e sa, o Dios, ta aba forma di cos. Danki, o Dios, pa e milagronan cu a sosode den su bida. Danki, o Dios, pa tur cos di abo den su bida, o Dios di gloria. Danki, o Dios, pa nos tur cu ta rumannan ta sostene nos cada un, cada otro den oracion. Danki, o Dios, ta, o Dios, awor ki, o Dios, ta manera nos tur tin mantene ta reza, pero Tata, su oracion ta di bo, oracion ta bo mes. Ta p'esey spiritualmente nos tur ta hunta awoki. Den un akuerdo mesun ora di algu poder, rumannan. Papia na Dios nos kada un den nos kas, menshoná nòmber di kada un. No lubidá ki buki di Yòb kapítulo 42 versíkulo 10 ta bisa. Ora Yòb a resa, kòrda bon, kapítulo 42 ta último bukinan, último kapítulonan di Yòb. Ora Yòb a resa, kòrda bon, Yòb su situashon tabata malu. Anto ku tur kos a pèrdè, ora Jòb, Jòb a keda. Dios ta bisa Jòb pa keda resa pa su amigunan. Ki Dios a hasi? Bendishon'é dòbel den tur kos ku e tabata tin. Buki Jòb 42 versíkulo 10. Mi rumannan, nos ta keda menshoná nòmber di kada hende ku mi ta bisa Den bo kas, den ku pa e orashon, pa bo no ta bo so, bo ta ku Kristu, anto nos ta den un akuerdo. Beibel ta bisa den otro skrituranan, Resa pa bo próhimo, bo ta bendishoná. Wèl, nos ta resa pa tur nos próhimonan, tur nos rumannan ku pastor Elton ta menshoná, nos ta menshoná sam sam kuné pasobra e gloria ta eiden, e gloria ta den un akuerdo. Rumannan, Dios ta spiritual e ta. No ta nada nada personal, spiritual e ta. Ke men di bo komunion íntimo bo no ta mir'é. Asina tambe mester íntimo den un akuerdo. Nos tur huntu, gloria na Dios, Reina Petrochi bo ta bendishoná. Reina Petrochi nos tur ta huntu ku bo tur meinta grita na Dios, danki pa tur mi rumannan, danki o Dios pa pastor, danki pa profeta, o Dios ku bo a trese e Spiritu Santu. Den bo kas huntu ku bo, kada un bia ku bo lanta bo risibí algu nobo, mas forsa e gloria den bo kas. Bendishoná bo ta, Reina di e mainta aki. Bendishoná bo ta, bo yunan, bo nietunan, tur bo ser kerinan, famia Petrochi, famia de Freitas, tur ta risibí algu nobo dor di abo te porta, Reina. Para na un fuente di bèrdat, para un kaminda Dios ta ministrá den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta. Aleluya! Gloria na Dios! Asina ki ta para pa Dios i ta hasi orashon konhuntamente den un akuerdo. Aleluya! Gloria na Dios! Tata nos ta bin ku nos ruman Amy Domitilia. Aleluya! Tata danki o Dios pa Amy tambe 29 di 29 di mei Hemelsvaartdag 2025 Tata djaweps. Bendishoná Amy Domitilia Tata Aleluya o Dios di gloria Tata Amy o Dios a lanta guia dor di bo Spiritu Santu den mente ki Tata pa bin den bo presensia ensalsá bo nomber kasi bo grandi bo ta bo ta Dios grandi i grita na bo Señor o Dios Tata danki p'e dia djawe ku mi ta ku mi rumannan atrobe anto p'e lus pasobra tur dia ta di nobo. Tata, tur dia bo tin kos nobo. Danki, e mi ta grita, danki, Señor, o Dios, anto nos, nos tur konhuntamente spiritual den un akuerdo den spiritu ta yega na Kardinal Almero, na seka Amy, tur sa grita, Dios, danki, o Dios, pa bida di Amy. Danki, Tata, pa Amy su yunan, o Dios, Amy su, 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 su ser keri, Emo, o Tata, danki, o Dios, pa su kas, o Dios. trabou, Señor, oh Dios. Danki Yahweh pa e hemelsvaardag ke tin su rust, oh Dios, den komunion ku bo, Señor, oh Dios. Trankil asina ku su ku su gezin na kas, Tata, pa bo boluntat kontinuá. Gloria na Dios, Tata, ki bendishoná ei mitá di mainta ki ta dilanti bo trono, Señor, oh Dios, Tata. Tur mainta guiá dor di bo Spiritu Santu, un komunikashon, un komunikashon íntimo, den komunion íntimo ku abo, Señor, oh Dios, pa bo ministrá den su kas, den su bida. E palabra di bo bira bibu den su bida, den nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios, Tata. Ministrá den situashon di eima awoki. Ministrá kaminda ta delikado, kaminda ke pa hende yega, Señor Dios, bai aden, o Dios di gloria, pasobra e ta perseverá den fe. E ke yega un kaminda, o Dios, en sa ku ta bo ta doño dje kaminda, pero mustr'é ta bo ta doño, Dios, dje kaminda, i Tata ku ta abo, e tin ku pidi pèrmit pa yega einan, i Tata dun'é pèrmit, dun'é pèrmit pa bai den profundo dje palabra, pa haña mas konosementu, pa haña mas sabiduria, pasobra e profundidat E profundidat ta istigí santidat. E profundidat ta istigí santidat, anto den spiritu i bèrdat apartá bo mes for di e mundu. Paga tinu bon pasobra e kaminda ku bo sali bon por baya mas. Bo relashon íntimo ku Dios ei mi tur meinta mester mer dan genuk bo keda bo dia den meditashon ku Dios. Pasobra ta bo kas ta prioridat dilanti Dios awor aki. Abo, bo yunan, bo ser ku bo plan ku bo ser kerí anto despues bo ta wak rònt di bo. Bo ta na un fuente di bèrdat kaba ei. Mi no laga niun hende niun hende bin drenta karni ku sanger drenta buska modi stroba e kaminda ku bo ta kana pa nan bira pie di tropieso pa bo. Bo ta bendishoná, Amy. Bendishoná bo ta, gloria na Dios e dia djawe bo yunan, bo ser kerinan lo tin lo ta lo ta rustig ku tabata hemelsvaardag, ta tin komunion ku Dios, toka bo alabansnan, keda den komunion henter dia ku Dios, bo papia na Dios, papia na Dios, pasobra bo bo sa kaba e relashon íntimo ku bo den mente ki den un akuerdo e shelu ta abrí, keda mantené e Spiritu Santu ta sendé sendé. Aleluya gloria na Dios bendiciona bo ta Amy aleluya Rumannan tremendo oh Dios nos ta bin cu nos ruman Kenneth Mackay aleluya gloria na Dios Tata bendiciona Kenneth Mackay tambe ta oh Dios tur maintunto cu su rumannan den bo presencia Dios Caminda Dios ta bo ta papia no hende. Den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, awe 29 di mei 2025, oh Dios di gloria, e Kenneth Mackay hunto cu nos tambe, oh Dios Tata, ta bini bo trono di gloria. Hemel fardag e tin su rust den den bo presencia y mantene Spiritu Santo ey ey sende sende Kenneth. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, Kenneth ta bini bo trono di gloria y grita na bo hunto cu su rumannan den un acuerdo spiritual e ta Tata danki pa bini ke pa e dia djawe ku nos konhuntamente den un akuerdo mi rumannan den un akuerdo nos ta bai Dordrecht spiritual Tata danki pa danki pa bida di Kenneth Makai danki pa bida su yunan su nietonan Señor. Danki Tata, o Dios, den Dordrecht, o Dios, es teritorio marká. Danki pa tur lokualnan di abo ku ta sosodé den su bida awe, hemelsvaardag, e pas i e rust, e komunion íntimo ku bo, Dios di gloria. Bendishoná Kenneth Mackay ta den mente ki Tata ku ta bo ta Dios poderoso, ku ta bo ta Dios ku abri tur kaminda, ku ta bo ta Dios, o Dios, bo a bisa den buki Revelashon tur porta ku bo abri nunka mas por sera, i ka porta ku bo abri Den bida di ken di kala yega gloria pa gloria porta ku bo abri tata den bida di ken di ke por kala un kaminda kaminda ta bo ta ministrá bendishoná bo ta Kenneth Mackay den meinta ki e meinta ki 29 di mei 2025 djaweps o Dios di gloria haleluya Kenneth bendishoná bo ta tata danki o Dios pa Kenneth Mackay den meinta ki tata o Dios ta tremendo danki pa su yunan ku su nietonan tur e dia djawe hemelsvaardag pa nan por komprondé o Dios Tata ta den komunion ku Dios, ta pa nan por kompondé alabansa ku adorashonnan ku tin ku ser toká. Pasobra awe ta un dia hemelsvaardag, ta un dia pa nos tin rust den nos kas i tin komunion ku Dios, pasobra awe ta spiritual bo mester di pa bo ta tremendo, pasobra nos ta kumpli ku manera Tata ta bisa. Manera Tata ta bisa ku masha tempu nos ta nos mes. Masha tempu nos no ta nos mes, nos no ta nos mes, nos ta nos ta pertenesé den e Reino di Dios. Anto tur lokual ku ta sosodé spiritual, nos ta kumpli kuné pasobra E Tata, e Tata, e Yu, e Spiritu Santu, tur ta den unu. Aleluya! Bendishoná bo ta awe, kende sabiduria i konosementu ku Dios lo bai duna bo den bo pas i bo trankilidat ku lo bo tin awe. Den e presensia di Dios, kende bo papia na Dios, kende pasobra bo sa e komunion ku bo tin ta íntimo i ta ku Dios. Pasobra bo ta kuminsá den un akuerdo ku e Spiritu Santu tene sendé. Keda bo keda keda bo hasi bo orashonnan ku bo pas ku bo Dios den kas pa e Spiritu di Dios keda einan sendé sendé huntu ku bo. Papia na Dios henter dia. Awe ta un dia santu. Aleluya! Bendishoná bo ta nos ruman stimá. Den e nòmber di Yeshua Mashiach kende bo ta bendishoná. Aleluya! Oh Dios di gloria, nos a bin ku nos ruman, oh Dios, Sheritza Jinga. Danki Tata, oh Dios, pa Sheritza Jinga den mente ki tambe Sheritza Jinga huntu ku nos, Señor, oh Dios. Sheritza Jinga, oh Dios, den mente ki Tata, oh Dios, tambe sa, Señor, oh Dios, e ta bina bo tur honor i gloria. Ensalsá bo nòmber, Señor, oh Dios, Tata di Yahweh, hemelsvaardag, riba un rust. I bo resto, Dios, den bo presensia, su kas na pas i shalom den su kas, Tata, i adorashon ku alabansa i orashon e mes papia henter dia den bo presensia, pasobra awe ta un dia santu. Bendishoná bo ta, Sheritza den e mente ki ta bin huntu ku nos. Grita na Señor, Tata, danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, ministerio, mi ta bendishoná, ta binti den Rotterdam den un akuerdo. Grita, Tata, danki, o Dios, pa ruman, nos ruman Sheritza Chinga. Danki pa su bida matrimonial, su kas, Señor, o Dios, o Dios, su kasá, Señor, o Dios, su yunan, su nietunan, tur kos awe, pasobra awe ta hemelsvaartdag, bo tin bo Pasku, bo restu un dia santu. Mantené dia djawe den presensia di Dios, pasobra nos duna Dios rèspèt, pasobra awe ta un dia ku nos mester nos rus di adorashon i glorifikashon i ta den su presensia. Den e nòmber di Cristo Hesus, Señor o Dios, danki pa e komunikashon íntimo ku Sherish lo tin ku abo awe, Señor o Dios. I ministrá den momento ki pasobra e shelu ta abrí. E shelu ta abrí, oh Dios, bo palabra ta bira prioritat, oh Dios, den su bida, Señor, oh Dios, e orashon ku e ta hasiendo, mi mido i pa bo ministrá dor di dje den su matrimonio, oh Dios, den bida di su kasá, i den bida di su yunan ku su nietunan, e famia chinga kompleto, den e nòmber di Cristo Hesus, Sheritza, bo ta bendishoná di e dia djawe. E palabra di Dios no ta bai bin bashí, algu tin ku sosodé, Sheritza. Den e nomber di Cristo Jesus, Tata, danki. Danki, oh Dios, Tata, oh Dios, pa nos tur, oh Dios, Tata, Sheritza bo ta cubri bou di e precioso sanger cu ta e sanger di e Mesias, aleluya. Oh Dios di gloria, e mainta ta un mainta tremendo, Tata, nos yama bo danki, oh Dios. Pa nos tur cu ta hunto, Señor, oh Dios, spiritualmente, cada oracion cu nos ta haciendo, Señor, oh Dios, Bo bista i Bo horea ta einan, Señor, oh Dios. Tata, pasobra nos sa, oh Dios, e poder cu tin den un acuerdo. Nos sa, oh Dios, cu ta Bo ta Dios Todopoderoso. Nos sa, oh Dios, cu no ta nada di nos mes nos ta haci, pasobra nos haci nos mes disponibel pa Bo Spiritu Santo guia nos tur meinta pa bini hunto den un akuerdo pa bo boluntat por ser kontinuá diariamente, o Dios, den nos kas, den nos bida, nos yunan, bida nos nietonan, den nos bida matrimonial, o Dios, den ken ku ta rònt di nos, Señor, o Dios, pasó e gloria ta di bo, e gloria ta di bo. Anto tur onra ta bai na abo, Señor. Gloria na Dios, Tata Santu, ki dushi ta pa ta den bo presencia, ki dushi ta pa grita na bo tur mainta, Señor, oh Dios, pasobra ta pa esey bo ke. Tata, ta asina bo ta bo di laga ta luz, Señor, oh Dios, ta bo di laga ta luz, pasobra ta ta scuridad, ta ta un ta ta un oficio di scuridad, pero bo a parti dia den dos, pa bo ta e luz di dia, oh Dios, pa nos cu ta bo creacion cana. Ta p'esei nos ta gradisí bo, o Dios di yama bo danki. Nos ta gradisí bo i yama bo danki, Señor. Danki, o Dios, pa e milagernan ku ta den nos, ku ta na kaminda. Danki, o Dios, pa tur bo promesanan spiritual, o Dios, ku ta ei, einan ta. Danki, o Dios, ku bo ta siña nos, o Dios, perseverá. Sigui perseverá den fe pa pa nos por yega, o Dios, kaminda bo ke pa nos ta. Tata bendishoná bo ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, kontiñun pa para banda di bo, kontiñun pa igualá ku bo, kontiñun, o Dios, ku ta manera abo, pero ta bo ta Dios Todopoderoso. Ta bo ta Dios, Tata, ku por kambia tur kos, kaminda man di nun por yega, bo si a yega. Abo bo ta nos para riba un piedra, Señor, o Dios, pasobra nos tabata riba santu. Holi laman ta ta hasi manera ta ke ku nos, pero oh Tata fe tempu ku nos a konosé bo pa laga nos para riba piedra. B'a laga nos para riba pieda. B'a traha iglesia, forma nos kurpa riba pieda, pa nos ta stabil pará nos tur dos pia riba riba pieda. Den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios, ki bendishoná nos ta, Señor, o Dios, ku nos tin un Tata manera Bo, un Tata riba tur tata, e Tata divino, E Tata Celestial, o Dios di gloria, na e poder di abo ministrá mas, mas i mas den nos. Mas konosementu di bo Palabra, Señor, o Dios, mas profundidat nos ke bai den bo Palabra, Señor, o Dios. Tata, sigui bo ministrá tur dia den nos bida. Sigui bo ministrá, o Dios, yena nos mas i mas, Señor, o Dios, Tata, manera e awa, e awa, o Dios, ka kuri bou di e riu dje kas, Señor, o Dios, Tata, o Dios, ke e riu a bira asina grandi, Señor. Despues kuri den un direkshon kaminda no ta tin na kaminda no ta tin bida kaya bida Señor oh Dios pero Tata laga evangelio bira mas grandi oh Dios den nos Señor i podera i podera oh Dios i yega kaminda mande nun por yega den e nomber di Cristo Jesus bo ta bendiciona Señor bo ta bendiciona oh Dios di gloria Tata. Laga tur lenga konfesá ku ta bo ta Señor. Laga tur rudia dobla den momento ki, o Dios, papia na bo, Señor, o Dios. Danki, Tata. Danki, Tata, den mainta ki, Tata, ku ta bo ta Dios toka forma tur kos, ku ta bo ta Dios grandi, ta bo ta Dios ku nos ta grita na dje, o Dios, ku a trese salbashon den nos bida. Pasobra riba nos mes, nos mes no por hasi nada, pero ta bo. Taba kambia tur kos. Taba trese tur kos nobo den nos bida den nomber di Yeshua Mashiach. Aleluya. Gloria na Dios. Oh mi Señor, aleluya. Danki Tata. Danki mi Señor, oh Dios. Aleluya. Danki nos Dios, Señor, oh Dios, alabanza na bo nomber. Bendiciona nos ta, aleluya, aleluya. Rumannan mi ta e cuenta ki coffee mi por dam un rato asina bon mi ta bin un bebe pa nos sigui. Aleluya. Gloria na Dios. Bendiciona nos ta, ruman. Aleluya. Sí, Señor, asina mes. Tata, danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Mm. Oh Dios, poderoso bo ta, Señor, oh Dios, aleluya. Poderoso bo ta, Señor, oh Dios, aleluya. Alaba santo robo sete rebe y alaba, aleluya. Te porta bien. Mm. Oh, aleluya. Yes, sí, Señor. Tata, thank you, Tata. Thank you, oh Dios, tur momento ku nos yega grita na bo kontestá. Thank you, oh Dios, pa bisa den bo palabra, oh Dios. Pa bisa den bo palabra, bati i lo habri, i grita lo ser kontestá pa bo yunan tur ku ta den bo reino. Thank you, oh Dios, sabiduria i konosementu ku bo ta duna nos, Tata. Nos ta bin ku Ana Maria. Aleluya, ancha. Gloria na Dios, Tata danki oh Dios pa den mainta ki pa bida di Ana Marie Señor oh Dios. Danki Tata oh Dios ku ama na Ana Maria oh a somete su mes oh den humildad Señor oh Dios Tata pa sin pa ser di hasi su mes disponibel oh Dios pa bo Spiritu Santo gui'e den e mainta ki e 29 di mayo 2025 Señor djaweps Hemelsvaartdag Bo Spiritu Santo guia o Dios Ana Maria o Dios Tata pa bin dilanti Bo hunto cu nos bini den un acuerdo cu ser humano ta ministerio mi ta bendiciona pa na Bo tur honor y gloria pasobra e sa cu ta Bo ta prioridad den su bida e sa cu ta Bo ta e fuente di berdad e sa cu ta Bo bo cambia tur cos hende no por haci nada y Ana Maria o Dios ta yama Bo danki pa tur cos. I Tata, nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, Tata, spiritual, nos tur ta huntu, Tata, den un akuerdo, nos tur, oh Dios, ta yega na na Almere. I nos ta yama bo, Tata, danki, oh Dios, pa nos ruman Ana Marie. Danki, oh Dios, pa su bida, oh Dios, bida di su yu, su kas, su nogoshi. Su trabou tur kos Señor oh Dios danki pa e dia djawe bo boluntat kompleto danki pa e pas i e trankilidat ke le tin tawe ku ta hemelsvaartdag ku le tin un komunion intimo bo bendishona bo ta Ana Marie de mente ki tata oh Dios di gloria Ana Marie tonto ku nos Señor dilanti bo trono bo trono di poder Señor oh Dios. Bo trono di gracia, bo trono cu turmenta bo ke pa nos ta dilanti dje, Señor, o Dios, pasobra turmenta bo boluntad sta nobo, turmenta bo tin algu special, turmenta bo bo misericordia, o Dios, cu bo compasion ta nobo. Bendiciona Ana Murita den moment mente ki Tata sabiduria y conocemento cu bo ta cu bo ta dun'é. Profundidad di bo palabra cu ta ser ministrá den su bida, oh Dios di gloria, na maridemente junto cu nos, Tata. Ensalsá bo nomber, Señor, oh Dios, Tata, pasobra esaki Spiritu Santu t'ei. E sa, oh Dios, cu ta abo ta Dios cu ta den su cas awoki, oh Dios, Tata, ta ministrando den su bida. Tata, e sa cu shelu ta abri, angel ta subi ba, pasobra e relacion cu tin intimo cu bo, Tata, ta pa bo Spiritu Santu ministrá den su bida ku den su kas ku bida di su yu. Tata, o Dios, pa unda ke yega, o Dios, kada hende ku papia ku hende ta risibí bendishon pasobra, Tata, e lo kuminsá e dia ku abo, anto abo bai dilanti i ministrá. Danki, o Dios, ku bo ta lag'é keda gehoorzaam. Danki, o Dios, bo ta lag'é keda ku komunikashon ku nos. Danki, o Dios, p'esá, o Dios, e kaminda ke la drenta, e kaminda ke ta kana no ta fásil. Pasobra mi enemigu ta rabiá, pero danki, Tata, p'e komunion ke tin íntimo ku bo. Danki, o Dios, esaki ku ta bo boluntat ta prioridat. Bendishoná e ta, Señor, o Dios, Tata. Su wowonan ku bo ta bai habri mas skèrpi i su oreyanan ku bo ta bai habri mas skèrpi, pa e por buska amor di tende ku ta bo stèm mes a papia kuné. Bendishoná bo ta, Ana Maria de Meinte, ki, o Dios di gloria, Tata, Tur lokual ke hasi awe, o Dios, ta den bo boluntat i e famia kompletu, e ku su yu, lo tin éksito i prosperidat den su kas, lo ta bendishoná su trabou ku su negoshi. Tur kos ke hasi, Señor, o Dios, lo ta bendishoná. E hemelsvaartdag aki, Tata, laga e keda den komunion ku bo. Laga tin un komunion íntimo ku bo pa bo Spiritu Santu por ministrá i manifestá den su bida, Señor, o Dios, pa e por kana den e direkshon, o Dios, pa yega mas serka di bo, pasobra nos tur ta riba piedra. Nos niun ta di manera holi laman mas, pero nos ta den un akuerdo, kumpliendo ku e boluntat, manera manera Dios ta biba den su den su palabra, anto nos ta den un akuerdo, nos ta resa pa nos próhimo, Nos ta resa pa nos ruman ku nos tene nan tur manera Beibel ta bisa nos ta bendishoná. Pasobra e iglesia e forma esa manera ku Dios a forma nos ta riba piedra. Nos ta tembla ni tambaleá mas i ancha bo ta bendishoná pasobra e Spiritu di Dios ta tin komunion íntimo ku bo awe. Blijf in de geest. Blijf wandelen in de geest de hele dag vandaag Antje. Awe tin algu tremendo ta sosodé den bo bida, ancho. Apartá bo mes ku Dios pa Dios sigui ministrá den bo bida, ancho. Pasobra bo ta bendishoná, anto het is ook hemelsvaartdag, hoor. Blijf in de tegenwoordigheid der des Heren en ervaar zijn goedertierenheid en de, en de zachtmoedigheid van de Heer. Weet je, en dan kom je tot kennis dat Hij de duidelijke stem van, van Hem. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, bendishoná bo ta, Antje. En nomber di Yeshua Mashiach, awe ta un dia tremendo. Awe ta un dia, oh Dios, den komunion ku Dios, Antje, den bo kas ta bendishoná. Den bo kas lo bo eksperensiá e gloria di Dios. Aleluya, Tata, danki, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, ancha den den Almere nan nan lo mira e gloria di Dios ministra y manifesta den bo bida den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Danki Tata. Tata, nos ta trece, oh Dios, nos nos tur nos paisanonan, nos idiomanan di papiamentu, nos paisanonan tur, nos yu y Kòrsounan tur awe, oh Dios, ku ta biba na Hulanda dilanti bo, Señor, oh Dios. Tata, laga awe, oh Dios, ku ta hemelsvaartdag, Señor, oh Dios, tur ta tin nan pas, tur tin nan kas, tur tin nan kaminda di drumi ku nan kaminda di kome, Señor, oh Dios. Tata, laga bo Spiritu Santo, Dios, guia nan tur, oh Dios, Tata, pa nan tur por busca bo presencia, Señor, oh Dios, pa nan por engrandece bo nomber, pasobra, Tata, awe ta un dia apart, un dia special di abo di ta santo, un dia di ta santo. Tata, tur lo caminda cu tin desunion den cada un cas cu tin desunion, pleitamento, oh Dios, trece bo paz, oh Dios, y bo amor y bo gracia y armonia cu ta di bo, Señor. Bendishoná bo ta, o Dios di Abraham, Isaac i Jacob, Señor, o Dios, bo palabra ku ta ser menshoná awor aki dor di nos, Señor, o Dios. Kada un di nos ku ta menshoná e palabra e pa e orashon ki, Señor, o Dios, ta tin un kaminda ke tin ku yega, Señor. Pasobra nos tur tin famia, nos tur tin ser kerí, Señor, o Dios, ku nos ke pa nan tambe bin den e Reino, tuma parti di e Reino i ta den bo presensia huntu ku nos tur meinta. Pero Dios ta bo esun ku tin ku hasié, ta p'esei nos ta pidi bo, Tata, Yega kaminda mande nun por yega, Señor o Dios, den nos nos famia. Nos famianan tur, Señor o Dios, esunnan ku no tin kas, esunnan ku ta biba desunion, esunnan ku no tin orde den nan bida, Señor o Dios, pero manifestá Bo mes den nan kas, den nan bida. Manifestá i posishoná Bo mes den tur situashon, o Dios, tur esunnan ku ta un sabí, tur esunnan ku ta kòp, o Dios, manifestá Bo mes, o Dios, pa Bo por Pa bo Spiritu Santu por ta cambia atmosfera completo, Señor, oh Dios. Tata, mescos cu nos awor cu na momento cu e casa ki ami cu profeta, oh Dios, ta full full descende den Spiritu Santu, Señor. Tata, lege pasa tambe dor di nos, oh Dios, yega caminda tin cu yega den cada un casa, oh Dios. Kada un kas, kada un orashon ku ta ser hasiendo awor, kada un hende ku ta tende, tende Dios papia dor di mi, Señor, oh Dios, Tata. Laga nan tur haña un toke speshal, Señor. Un toke, oh Dios, ku ta abo bo dun'é, niun no por dun'é, Señor, oh Dios, Tata. Danki pa nos ser kerinan. Danki pa nos ser kerinan, nos matrimonio, tur ku tur, oh Dios. Danki pa e unidat, danki pa tur aliansa ku a ser formá na bo. Tata, bo se aliansa ta di bo, Señor, oh Dios, e kaminda no ta fásil, e kaminda ta un kareda grandi pa kuri, pero Tata, laga bo Spiritu Santu ta kabesante di tur aliansa si tur matrimonio. Laga bo Spiritu Santu, oh Dios, ta kabes di tur kos, Señor, oh Dios, pa e yu di hende ta biba den nan, Señor, oh Dios. Pa tur e aliansanan asi, oh Dios, un kabuya di trese ta, Señor, den e nòmber di Cristo Jesus, Señor. Cambia tur situacion, Señor, oh Dios. Cambia tur situacion cu ta dificil, cu nan a pensa dificil. Tata, yega bo bus buta tur cos stret pasobra, Dios, Tata, na e momento aki, Señor, oh Dios. Nos tur conhuntamente den oracion ta pa cambionan bin, Señor, pasobra nos sa caba cu nos ta riba piedra y nos ke pa cambio y Cambio bin den tur necesidad, tur esunnan cu conoce bo ainda. Ta p'esey, Tata, o Dios, di inspira tur nos trumannan hunto, Señor, o Dios, pa nan share e programa aki, ke por yega, o Dios, caminda hende no por a papia, caminda hende no por a yega. Tata, caminda ta imposibel pa bo haci posibel, Señor, o Dios, pasobra Bo a forma nos den un grupo, o Dios, pa e curpa bira completo. E curpa ta bira completo ora nos mes, o Dios, e bon noticia Nos hipé kaminda tin ku bira un bon notisia. Pasobra e bon notisia ta un bon notisia pa nos kaba, el a transformá nos i nos salbashon a bin dor di dje. Awor tin ku bira un bon notisia pa un ku sa di dje ainda. Tata, da nos sabiduria, da nos e konosementu, Señor, o Dios, pa el a e por bira pa nos por laga e bon notisia ki yega kaminda tin ku yega, o Dios, pa transformá tur kos, pa kambia tur kos, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Tata, den mente aki. E poder ta di bo, e gloria ta di bo, aleluya. Gloria na Dios, mi ruman. Awe mi tin un palabra tremendo. Awe mi ta bai resa atrobe Salmon 1. Si bo tin bo Bijbel, abri bo Bijbel, Salmon 1, versículo 1, 2 ku 3 mi ta resa. Pasobra ora nos ta yu di Dios, ta yu di Dios nos ta. Nos ta por kana den dos kaminda. Nos ta, nos ta pertenesé den e reino. Pertenesé den e reino ta puru, limpi, anto huntu ku nos rumannan formando un kurpa den spiritu i bèrdat. Amèn. Gloria na Dios, aleluya. Tata Santu, danki Tata. Danki, o Dios, Tata, pa bo Spiritu Santu den nos kas na e momento aki. Danki pa bo angelnan ku ta kampana rònt di nos yunan ku nos nietu, rònt di tur di nos, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa kada un di nos ku ta malu, Señor, o Dios, ku tin doló, ku ta den hospital, ku tin famia den hospital, o Dios, ku ta sufriendo òf ku ta yorando, Señor, o Dios, Tata. Risibí tur e lágrimanan ku tur lokualnan, o Dios, ku Tata tur doló, Señor, o Dios, i ministrá bo sanashon. Ministrá bo sanashon den kada un di nos famianan ku ta den hospital, o Dios, Tata, òf ku ta mará òf ku ta prezu den kalke situashon di bida, Señor, o Dios, Tata. Laga nan komprondé, Señor, o Dios, ku tur karga, tur situashon, tur kos ta di abo. Nada, nada ta di nos, Señor, o Dios di gloria. Danki, Tata, o Dios, ku ta abo ta kambia tur kos. Danki, o Dios, ku ta abo ta Dios di poder, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta, Señor. Ministrá den tur hospital, Señor, o Dios, hospital na Kòrsou, na Aruba, na Boneiru, Señor. Na Hulanda ki, o Dios, Tata, kaminda tin antianonan drumí malu. Kaminda tur antianonan drumí ku doló, Señor, o Dios, kaminda niun konosé bo, Señor, o Dios, pero pa nan sa ku ta bo ta dòkter di bo tur dòkter. Ta bo ta dòkter di bo tur dòkter i sanashon ta bin di abo, Dios di gloria, aleluya. Danki Señor. Danki Tata, oh Dios, nos ta gradisí bo, Señor, un Dios manera bo, Señor, oh Dios. Un Dios, oh Dios, manera bo ministrá den nos bida, sana nos. Manera bo a salba nos, asina nos ke tambe pa bo sana tur esunnan, Señor, oh Dios. Tur esunnan, oh Dios, ku konosé bo ainda, pa nan konosé bo gloria, pa nan konosé bo outoridat i bo poder, Señor, oh Dios, Tata, p'esei, oh Dios, Tata. Nan mester ta hopi un pa un mes nan comprende cos e ta bira completo Señor oh Dios aleluya danki mi Señor danki Tata oh Dios aleluya gloria na Dios si Señor mm esta bo Aleluya. Aleluya. Yes, Santo Robo sete ti alaba Santo. Uri alaba sete teria baba gozo. Aleluya. Ah, Señor, oh Dios, Tata ministra. Kada un milager, oh Dios, kada un, kada un kurason ku ta spera riba un milager. Kada un kurason, oh Dios, ku ta spera riba un prom, ku ta riba un promesa, Dios. Kada un, kada un kurason, oh Dios, ku ta sperando riba bo, Señor, oh Dios. Tata, duna e doorzettervermogen, oh Dios, pa keda den bo presensia. Tata, pa keda, pa keda perseverá. Keda perseverá den presensia di Dios, keda bin tur meinta, pa nan yunan ku nan nietonan por tende orashon den nan kas, pa nan yunan ku nan nietonan ser kerínan, o Dios, nan medemens den nan kas tur tende palabra ku ta ser ministrá tur meinta, o Dios di gloria, aleluya. Danki, o Dios, nos ta bin ku nos ruman Ruthmila Medani den meinta aki, Señor, o Dios. Danki Tata o Dios pa bida Ruthmila o Dios e 29 di mei 2025 ki djaweps Hemelsvaartdag. Danki Tata o Dios Ruthmila Medai den meinta ki Tata sa o Dios ku tabata e prioridat su bida si el hasié. Ruthmila Medani sa o Dios e meinta o Dios tur meinta ku tabata bisa laga ta lus. Tata danki o Dios ku bo forma e lus pa Rutmila kana tur dia o Dios pa forma e lus pa nos ku ta bo kreashon kompletu i Rutmila tambe huntu ku nos Tata pa nos por mira kaminda nos ta kana pasobra nos tambe ta karga e lus ku ta di abo. Gloria na Dios Tata bendishona Rutmila ta den mente ki Tata ke ta bini abo tur honor i gloria tur tur Tata ensalsa bo nomber engrandese bo nomber Tata bo sa si ta prioridat o Dios abo prome ku tur kos. Despues Tata ta bin huntu ku nos ku ta su ruman na ministerio mi ta bendishoná i grita na bo yama bo danki pa tur kos. I Tata nos konhuntamentu o Dios ministerio mi ta bendishoná ta yega te na Den Helder den kas di Ruthmila o Dios un na kas di Ruthmila nos tur den un akuerdo Señor o Dios Tata spiritual i ta nos tur ta menshoná nomber di Ruthmila Medani yama Dios danki pa bida Ruthmila. Danki Tata o Dios pa Rutmila su su kasá, Mustafa. Danki pa su bida matrimonial. Danki pa su yunan, su nietunan, o Dios, tur e famia La Cruz. Oral La Cruznan ku ta bo famianan ku ta biba den Jalo, Allen, Herbert, Robert, Julius, nan tur. Bendiciona nan tambe ta pasobra tabata e porta Rutmila p'e p'e evangelio drenta yega caminda hende no por a kere drenta te einan tur bo rumannan cu ta la cruz den nomber di Cristo Jesus Señor oh Dios Tata nos ta yama bo danki pa tur oh Dios Tata cu danki p'e poder di abo den den bida Rutmila awe danki p'e boluntad di abo den bida Rutmila awe bendiciona Rutmila. Rutmila Medani ta den mente ki Tata ku bo boluntat sea kumplí den su bida. Algu nobo di bo den su bida ta den mente ki Tata Rutmila Medani a bin serka bo, Señor, o Dios, no paso so. El a bin, o Dios, e hemelsvaart aki pa tin su rust, pa tin su pas, o Dios, pa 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 keda den e komunion ku bo, Señor, o Dios, pasobra awe ta un dia santu. O Dios di gloria, danki Tata, o Dios, ku Rutmila den momento ki, Señor, o Dios, ke sa ke shelu ta abrí, Señor, o Dios, e relashon íntimo ke tin ku bo, Dilanti bo trono huntu ku nos tur, Señor, o Dios, den un akuerdo, e poder di kandela Spiritu Santu ku ta den bo kas den momentu aki, ministrando den bo bida, Rosmila, papia na Dios pa Dios ministra tur diabo den bida di Mustafa, tur diabo den bida di bo, den bo bida matrimonial, tur diabo den tur situashon ku ke bira un pia di tropieso bo dilanti, tur diabo den bida di bo yunan ku bo nietunan pa nan di éksito i prosperidat. Tata Santu danki o Dios Rosmila Medalla de mente ki Tata gritando na bo kanando den un kaminda di gloria pa gloria Tata o Dios ke sanger ka ser derama for ser di Kalvario e yaganan di Cristo Jesus e sanger ka bin direkshon o Dios den kas di Rosmila ku te Jehovah Rafa Dios di sanashon Tata un purifikashon kompleto o Dios awe laga dia ta santu awe laga keda den e komunion ku bo awe laga konosé bo mas ta serka o Dios pa bo poder i bo gloria. Traten tu bida, oh Dios di gloria. Bendiciona Ruth Miller Medani ta den mente kita oh Dios cada un palabra, oh Dios, cu meditacion di su curason, cu e palabra cu sali bin na na bo, Señor, for di su boca, oh Dios. Yega manera lo dushi dilanti bo trono, oh Dios, pa bo ministra den e situacion, den e parti cu ta mas delicado, e parti, oh Dios, ken ke pa nuende yega, Señor, oh Dios, Tata, awe, hemelsvaardag, yega eynan. Laga e tin un komunion íntimo ku bo speshal awe pasobra awe ta bo dia, Tata. Den nòmber di Kristu Hesus e santidat ta tremendo den bo kas, Rutmila. Mantenele asina. Bendishoná bo ta, Rutmila, den e nòmber di Kristu Hesus, e poder di Dios tremendo den bo bida, den bida di bo yunan ku bo nietonan tur, o Dios, Dios, kualnan ku nan ta risibí spiritual, nan ta komprondé Pasobra abo ta tur dia den de presencia di Dios. Tur meinta bo ta huntu cu nos, mira, tur meinta bo ta engrandece su nomber, tur meinta Dios sa, Dios ta mira, oh Dios, tur cos di abo bendiciona bo ta, Ruth mira den meinta aki, Ruth mira medani, angelnan ta campana den bo cas, e angelnan ta, oh Dios, Jesus ta ministrando bo, bo oracionnan tur ne Tata den e nomber di Yeshua Mashiach. Tata Santu, danki, oh Dios, ku awe ta un dia ku Rutmil ta kubrí su kas kompleto, kubrí bo dje presioso sanger. Su kas kompleto lo ta den bo sombra, Señor, oh Dios, Tata, ke tin e santidat awe. Sigui bo perseverá pa pena dos i tene e dia santu. Tene dia santu ku bo adorashon, ku bo alabansanan, Rutmil, i keda den e presensia di Dios, pa bo eksperensiá e poder di Dios, Rutmila. En e nomber di Yeshua Mashiach bo ta bendiciona den e dia djawe. Sabiduria y conocementonan divino lo ser ministra, oh Dios, den bo bida. E profundidad e palabra lo ser revela den bo bida awe. Sigui pa bay e conocemento mas profundo di Dios. Aleluya. Gloria na Dios, Señor Tata, nos ta bin cu nos ruman Iris. Aleluya. Danki, Tata. Oh Dios di gloria, bendiciona. Bendiciona, Tata, nos ruman, nos ruman Iris ta den mente aki, Tata. Iris Orman, Señor, oh Dios, Tata, Iris sa, oh Dios, cu tabata prioridad, cu tabata e fuente, cu tabata e berdad den tur cos. Bendiciona Iris Orman ta den mente ki ta den boluntad di abo ka bira bibu den su bida. Bendiciona Iris ta, Señor, oh Dios, e palabra di bo, Dios, Tata, cu a cumpli den su bida en e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, Tata, den nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, e palabra di bo ka bira bibu den su bida. Danki, Tata, oh Dios, Tata, locual nan di abo, Señor, oh Dios, cu ta papia, Señor, oh Dios, den su bida awe, Señor, ke lo bina bo. Tur honor y gloria, Señor, oh Dios, pasobra ta bo boluntad. Ta bo boluntad ta ser continua den su bida. Ta bo palabra bira bibu den su bida. En e nomber di Cristo Jesus, Señor. Ministra den su bida, Señor. Ku elis ta bini den mente ki Tata grita na bo. Hemels guarda, danki pa tur kos, Tata. Anto nos, oh Dios, konhuntamente den un akuerdo, den un spiritu. Ministerio mi ta bendishoná nos tur bo ruman ku ta bo rumannan Iris ta binti den Rotterdam Norte nan. Grita o Dios na Dios yama Dios danki pa bo bida Iris. Danki pa bida di Iris, Iris su yunan, su nietunan, su bisanietonan, tur su ser kerinan, tur ku ta rònt di dje. Danki o Dios Tata ku bo ta purifiká Iris tur dia di nobo Señor o Dios e palabra di bo ka bira bibu den su bida. Bendishoná bo ta Iris o Dios tur kos di abo ka ser kumplí den su bida tur kos di abo ka ser papiá den su ida i bo boluntat den su bida. Danki Tata o Dios ku ta abo forma tur kos ku ta nada di Iris pero Tata abo angelnan ta den su kas awoki o Dios ministrando den su bida. Danki Tata o Dios Iris o Dios dilanti bo trono o Dios kaminda bo ta mir'é Señor o Dios e meditashon di su kurason i e palabra ku ta sali for su boka o Dios ta yega manera lo dushi dilanti bo trono Señor o Dios na e momento apropiá Señor o Dios Tata bo sa Señor o Dios e kapitan di ehérsito ta dilanti su porta i angelnan ta subi ba den su trapi serka dje nada nada ku ta di bo por yega. Tata duna Iris e outoridat o Dios pa kuminsá blòkia tur telefòn di tur hendenan ku ta bèlde pa loko penke pen por tin komunion ku nada nada ku ta di mundu. Danki Tata o Dios e kaminda tur karga o Dios tur karga ku Iris mes no por handle Señor o Dios ta radikal riba nan i sera e portanan den e nòmber di Cristo Hesus pasobra bo ta bisa Señor tur porta ku abo sera lo ser sera nunka mas nan lo ser abri esunnan ku bo abri Lo keda abrí pa semper, Tata. Bendishoná bo ta den bida di Iris su yunan, Señor o Dios, ku Iris tin komunion íntimo ku abo, so awe ta un dia santu ku ta Hemelsvaartdag. Tata, ministrá, sigui bo ministrá den bida di Iris Orman, Señor o Dios, ku su kas kompletu, su bida kompletu awe lo ta kubrí bou di e presioso sanger ku ta e sanger di e Mesías. Aleluya! Bo ta bendishoná Iris, den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya gloria na Dios si Señor danki tata aleluya den nomber di Cristo Jesus mm aleluya mm mm si Señor gloria na Dios Aleluya. Sí, mi Dios, aleluya. Bendiciona bo ta, Tata den mente aki, Señor. Aleluya, palabra di bo. Palabra di bo ta bibo, Señor, oh Dios, y ta bo ta cambia tur cos. Hende, hende por papia tur cos, pero abo ta Dios cu ta cambia tur cos. Aleluya, sí, Señor. Oh, Tata, oh, aleluya, santo. Santo Dios, sigui bo ministrá den mente, sigui den nos bida. Sigui, oh Dios, laga bo palabra tuma posishon den nos bida i kambia tur kos. Lokualnan ku nos no por, oh Dios, abo ta kambia nan, Señor, oh Dios, Tata Hemelsvaardag, ta un dia bendishoná, Señor, oh Dios, pasobra ta un dia pa nos ta kompleto den bo presensia, oh Dios, i adorashon i alabansanan ku ta ser toká den nos kas i nos mente di focus riba bo. Nos mente di focus riba bo, Dios, pa bo palabra ta bibo, Dios, tur cos cu ta sosode ta di abo, nada, nada di nos mes, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios, aleluya. Ora, raba, santo, roba, taraba, sete. Gloria, santo Dios. Oh, oh, sí, Señor, aleluya. Gloria na Dios. Oh, aleluya. Danki, Tata. Danki, Señor, oh Dios. Oh, la baba se te revía la santo Dios, aleluya. Oh Dios, Tata, nos trese nos barionan, nos barionan, oh Dios. Nos barionan tur, oh Dios, nos barionan, oh Dios, na Holanda ki kaminda tin antianonan ta biba, Señor, oh Dios. Tur e barionan, tur e stadnan, oh Dios, kaminda tin antianonan ta biba, Señor, oh Dios, laga bo, laga bo palabra yega, oh Señor, den kada un stad leu, kada un stad, oh Dios, kaminda antianonan ta, Señor, oh Dios, laga bo palabra bira bibu yega einan, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Jesus. Tata, nos ta trese, oh Dios, Amsterdam, Rotterdam, Den Haag, Utrecht, e stad grandi na e Groningen, Señor, oh Dios. Pa mi tin hopi antiano ta biba, Señor, oh Dios. Tata, derama bo sanger, oh Dios. Derama bo sanger, oh Dios, un purifikashon kompleto, Señor, oh Dios. Un purifikashon kompleto, Señor, oh Dios, pa algu nobo sosodé den kada un kas. Kada un kas di antiano ku ta biba den stat den Señor o Dios pa kosnan diabel sosodé Señor o Dios. Nada nada di hende bo boluntat kambia tur kos Señor o Dios di gloria. Tata nos ta trese o Dios Hengelo dilanti bo trono nos trese Hengelo. Laga bo Spiritu Santu o Dios ministrá for tur e rumannan o Dios ku ta biba na Hengelo Señor o Dios pa algu nobo sosodé den Hengelo Señor o Dios pa nada no por keda den meskos Señor o Dios. Danki, o Dios, ku bo palabra ku ta ser ministrá tur mainta den e rumannan ku ta biba na Hengelo su bida. Pa bo palabra bo ta prioridat tambe den kada un kas ku konosé bo ainda den nòmber di Kristu Hesus. Tata, nos ta trese tambe Enschede dilanti bo trono, Señor, o Dios. Nos trese Enschede. Pa bo palabra ku ta ser ministrá, o Dios, den Enschede, den bida di kada un ruman ku ta biba bo, Señor, o Dios. Toka tur antianonan ku ta biba bo pa nan tambe bo bini den bo presensia huntu ku nos tur mainta, Señor, o Dios. Danki Tata, o Dios, di Enschede, bo Spiritu Santu a posishoná su mes kaba, pasobra e porta habri den Hengelo, e porta habri den Enschede tambe, pasobra e porta ku abo a habri Dios, nada manera bo ta bisa den buki Revelashon, kada un porta ku bo habri nunka mas por sera. Danki pa e porta ku bo habri den Hengelo, danki pa e porta ku bo habri den Enschede. Danki, o Dios, Tata, na e mainta aki, Tata, o Dios, nos ta bin, o Dios, ku nos ruman Rutilia Lucia. Danki Tata o Dios pa Rutilia Lustra o Dios den mainta ki Tata o Dios den mainta ki. Danki o Dios pa Rutilia Lustra tambe Señor hunto ku nos den bo presencia Señor o Dios Tata pa bin grita na bo o Dios na bo tur honor y gloria na bo tur honor y gloria o Dios pasobra Rutilia Rutilia sa Señor o Dios ku tabata prioridad su bida Rutilia sa o Dios ku tabata Dios doño di tur kos y Rutilia ta bini hunto ku lus ta bini hunto ku nos Señor o Dios Pa engrandesé bo nòmber yama bo danki pa tur kos, Señor o Dios, i nos konhuntamente, Ministerio Mi Ta Bendishoná ta yega den kaminda Rotelia, Lusa di kua stat bo ta? Laga nos sa di kua stat bo ta, pa nos release Spiritu Santu dor di abo den stat ei. Rotelia Luz, laga nos sa di kua stat bo ta. Tata danki, o Dios, nos ta grita na bo danki pa bida di Rotelia Lucia. Danki Tata por tira luz den momento ki tambe huntu ku nos ta. Danki pa su yu, su kas, su ser kerina, oh Dios, e boluntat di abo den su bida. Tur kaminda ke yega den momento ki Tata, oh Dios, ta tin komunion ku bo, su Spiritu Santu ta ei ei dor di nos ta den un akuerdo. Bo tin labi bo tin un dia tremendo bendishoná kubrí bo dje sanger di Kristu pasobra e dia djawe ta un dia santu. Pa Hemelsvaartdag i mantenele santu den bo kas unda ku bo ta. Mantené santu, o Dios, pa Dios por ministrá den tur situashon ku ta difísil na bo bida. Bo ta bendishoná Rutila den e nòmber di Cristo, den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, asina, Tata. Nos ta yama bo danki, Tata, o Dios, pa e Spiritu Santu tambe, o Dios, pa tur e rumannan ku ta biba di Amsterdam. Pa bo Spiritu Santu, o Dios, ku ta ministrá, o Dios, dor di. Ruman ku ta biba na Bijlmer, Amsterdamse Poort, Velse Polder, o Dios di Amsterdam, tur Amsterdam Noord. O Tata, o danki Tata, o Dios, Tata, pa bo Spiritu Santu ku ta ministrá dor di kada un ruman ei, Señor, o Dios. Pa di Amsterdam, Tata, e porta tambe ta abrí, Señor, e porta ta abrí ku tur, o Dios. E porta ta abrí pa e Evangelio ministrá dor di nan yega den kada un kas, kada un kas ku konosé bo ainda, pero bo palabra no ta bai bin bishí pa bo pa bo trabou sosodé den Amsterdam den e nòmber di Kristu Hesus. Asina mes tambe nos ta yama bo danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu ku ta ministrá den kada un ruman ku ta biba den Purmerend. Bendishoná den kada ruman ku ta biba den Purmerend, Tata, bo Spiritu Santu ku ta yega te einan. Te einan, o Dios, den e kas, Señor, o Dios, na e kasnan na Purmerend ministrá dor di e rumannan. E porta, Tata, ku bo a habri nan, manera bo ta bisa den Revelashon, e porta ku a habri den Purmerend, Tata, pa semper ta abrí. Bo evangelio lo yega den yen yen di tur e kasnan di antianonan ku N konosé bo ainda pa bo boluntat. Ta bo boluntat kumpli den e bida, o Dios, di kada un ku ta biba den Purmerend na Amsterdam. O Dios di gloria, nos ta bin ku Ronald Maduro den mente aki. Ronnie, bendishoná bo ta. Tata Santu, danki Tata. Danki, o Dios, ku Ronald Maduro a bin huntu ku nos den mente aki, Tata, pa engrandesé bo nòmber. Yama bo danki pa tur kos, Tata, pasobra Ronnie sa, o Dios, ku tabatin ku haña tur honor i gloria. I Ronnie komprendé ku tabata prioridat, abo bira prioridat den su bida i ku tabata Dios ku por kambia tur kos. Tabata Dios ku ta hasi imposibel bira posibel i tabata dòkter riba tur dòkter. Tata bendishoná Ronald Maduro ta den mente ki Tata ku el a bin grita na bo huntu ku nos. Bo sa ku ora tin un hopi ruman kristian yu di Dios huntu einan tin un poder. Ronald, Beibel ta bisa ku mi tin hopi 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 yu di Dios huntu, ku mi tin mas ku dos tres, einan e spiritu di Dios ta. Anto kaminda kaminda e spiritu di Dios ta, milager ta sosodé, kos grandi ta sosodé. Tata, n'e momento ki Ronald Maduro ta bini huntu ku nos, oh Dios Tata, pa grita na bo, Danki pa tur kos, danki p'e dia djawe ku ta di bo. Anto nos konhuntamente, mi rumannan, rumannan, nos tur awor aki ta grita, nos ta bai Groningen, spiritualmente nos ta bai Groningen, anto nos ta grita nomber di Ronald Maduro. Tata, danki pa bida di Ronald Maduro. Danki Tata pa Ronald Maduro su bida, oh Dios, su yunan, su nietonan, danki pa bida di Tati, danki pa bida di Tatiana, oh Dios, ta danki pa bida di su nietonan, danki pa su rumannan Chichi ku Mirna, danki oh Dios pa tur su subrinanan, Señor, oh Dios, ku su subrinonan. Danki Tata, oh Dios, Espiritu Santo, oh Dios, den momento ki ta ministra den bida di Ronnie, Tata, Ku tur kos di awe, o Dios, ta den bo man, i e boluntat di abo lo kontinuá den bida di Ronnie. Pasobra su kurason a habri, o Dios, pa abo drenta den, transformá tur kos, kambia tur kos, saka tur doló ku tur malesa, pa e bira un hòmber puru ku ta sirbi bo den spiritu i bèrdat. Bendiciona ta, oh Dios, te o te unico maduro, oh Dios, para pa bo, Señor, oh Dios. Un homber para pa bo, oh Dios, e corazon que tin awo yega momento pa bo drenta y den ministra si Ronnie su bida bo cas. Bo Spiritu Santo lo gui'e pasobra bo gui'e caba ke la para ketu cu tur cos. Awo nos ta bin contra spiritu di diabetico, oh Dios, cu ta para cu ta como un piedra di tropiezo, oh Dios, cu lo libra. E haña liberashon for di dje. O Tata, danki, o Dios, ke ta huntu ku nos dilanti bo trono. Danki, o Dios, bo boluntat ku ta kontinuá den bida di Ronnie. Danki, o Dios, Tata, bo boluntat ku lo kontinuá dor di dje den bida di Chichi, den bida di Mirna. Bendishoná nan tur, ta pasobra, o Tata, bo a forma mi, o Dios, pa bo ministrá dor di mi den bida di Ronnie, dor di nan tur, den nòmber di Cristo Hesus, Tata. Den momento ku ku Ronnie ta den su kas, riba su kama, sintá, oh Dios, e palabra ku ta ser ministrá, Ronnie, awor ku e Spiritu Santu ta kaminda bo tai. Ronnie, papia na Dios, pasobra nos tur ta huntu ku bo nòmber ten'é den un akuerdo. Papia na Dios lokual ku bo ke pa Dios hasi den bo bida. Papia na Dios, pasobra Beibel ta bisa ora nos ta den Beibel ta bisa ora nos ta den un akuerdo, bo tin un komunion ku Dios. Den orashon, angel ta subi ba pa tende bo orashon, intersedé na Dios. Anto Dios ke tende palabra bin fei bo boka lokual ku bo ke pa Dios hasi den bo bida. Ronnie, papia na Dios. Tata, ministrá den bida di Ronnie. Ministrá un kaminda ken ke papia, un kaminda ku ta delikado, oh Dios, pa bo yega einan kambia tur kos den bida di Ronnie. Ronald Maduro, oh Dios di gloria, Tata danki, oh Dios, ku Ronnie su su bida, su kas ku su ser kerinan tur ta kubrí bo di e presioso sanger ku ta e sanger di Hesus. E sanger ku a ser deramá for ser di Kalvario, e sanger, oh Dios, dor di e yaganan di Kristu Hesus, e slana di boso lomba, e awa, oh Dios, ku a kore ku e sanger for su kustia, e nomber di Kristu Hesus ku a bini den kas di Ronnie awor aki. Tata, oh Dios, purifiké, limpi, limpi e awa yené ku sabiduria, ke ta kuminsá haña e selo, ke ta kuminsá haña e smak. Tata, buska bo presensia mas, buska iglesia pa bai, oh Dios di gloria, Tata, einan bo salbashon ta, Ronnie, den e presensia di Dios, bo sanashon di tur kos. Ora bo bota e fe, Ronnie, ku ta Dios por kambia tur kos, e ta hasié. Aleluya! Bo ta bendishoná. Bo yunan ku bo nietonan tur tin éksito i prosperidat. Boso abo ta e porta, Ronnie. Abo a bira e porta, Ronnie. E palabra Dios ta drenta dor di abo. Bai hasi e trabou den tur bo rumannan ku bo nietonan ku tur ku ku tin mester di e kambio, ku tin mester di sanashon. Bo ta bendishoná, Ronnie. Aleluya! Na Groningen, alga sosodé. Aleluya! Bo ta bendishoná, mi ruman stimá, den nòmber di Cristo Hesus. Danki, Tata. Danki pa nos ruman Ronald Maduro. O Dios, e ta bendishoná. Aleluya! Tata, danki, o Dios, bo palabra no ta bai bin bashí. Algu tin ku sosodé. Aleluya! Tata, asina tambe nos ta bin, o Dios, konhuntamente. Spiritu di Dios, o Dios, Tata. E rumannan tur ku ta biba na Drachten. E rumannan ku ta biba na Drachten, Señor, o Dios, Tata, e porta ku bo abri na Drachten, Señor, o Dios. E porta ku bo abri na Drachten, Señor, o Dios, bo Spiritu Santu ministrá dor di e e porta ei den tur esun yu kòrsònnan ku ta biba na Drachten, Señor, o Dios, pa nan tambe Bo bini den bo presensia, Señor, o Dios, i engrandesé bo nòmber. Engrandesé bo nòmber pa bo palabra por ta mente den nan kas tambe, Señor, o Dios, ku ta prioridat, ku lo bira prioridat den nan bida, Señor, o Dios, den nòmber di Cristo Jesus. O, danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, pa Mirna Brown den mente aki. Bendishoná ta Mirna Brown den mente aki. Oh, Mirna Brown den mente ki Tata bo boluntat kontinuá den bida di Mirna Brown den mente ki. Bo palabra ku lo bira prioridat den Mirna Brown su bida den mente ki Tata danki o Dios. Danki o Dios bo Spiritu Santu ka ka guia Mirna Brown den mente ku Mirna Brown na bintu ku nos Tata pa grita na bo na bo tur honor i gloria Señor o Dios Tata i Tata pa engrandesé bo nòmber Tata pasobra tabata e fuente di bèrdat Tabata Dios Todopoderoso, Dios ku algu nobo tin ku sosodé den bida di Mirna Brown. Bendishoná Mirna Brown te mente ki ka ta bini huntu ku nos. Grita na bo Tata danki pa tur kos. Tata i nos konhuntamente den un akuerdo Tata yama bo danki o Dios pa bida di Mirna Brown. Danki o Dios pa e boluntat di abo den bida di Mirna Brown awe. Bendishoná Mirna Brown ta o Dios ku e palabra di bo bira bibu ku algu nobo a sosodé den bida di Mirna Brown Señor o Dios. Danki, oh Dios, nos ta yama bo danki pabia di mira Abraham, su yunan, su nietunan, su kas, oh Dios, su bida mes, tot ya sanashon di tur kos. Danki, Tata, sanger, oh Dios, di seri Kalvario, ku na e momento ki, oh Dios, Kristu su man ta riba bo. Mirna Brown, permiti Dios ministra den bo bida, den bo kas, awor aki. Papia na Dios awor aki, e shelu ta abri, Mirna, pa bo orashon ser tendé dilanti e trono, pa Dios por ministra den lokual ku bo papia. Dios sa tur kos. Pero ke te debo papia ke mira bo lágrimanan, oh Dios, pa yega, yega kaminda, oh Dios, dòkternan por a yega, pasobra Dios ta e dòkter i bo ta e dòkter, oh Dios di gloria. Bendishoná Mirna Brown ta den mente kita te ku su yunan, ku su nietunan, tur e komunion íntimo ku bo tin den nan kas ta trese pas i armonia, oh Dios tremendo, bo gloria tremendo, Dios, p'e pas i amor i grasia Den kas di Mirna Brown, den nomber di Cristo Jesus, nos ta yama bo danki bo poder, nos ta yama bo danki bo ku bo gloria, nos ta yama bo danki, oh Dios, tur kaminda, oh Dios, den kas di mundo ku Mirna bai, Señor, tur afsprak di na dokter, Señor, Dios Tata, bo bai prome ku ne kaba, bo bai prome ku ne kaba, oh Dios, ta ministra tur dje dokter, oh Dios, ku dokter un por mira nada mas den bida di Mirna, pasobra Tata, bo sanger, bo sanger a purifiká Mirna kaba. Den nomber di Cristo Jesus, Mirna Brown awe bo ta ricibi cosnan mas, bo milagernan ta, e milager ta den bo cas, bo ta keda ricibi poco a poco e cosnan di Dios, poco a poco Dios su man ta sigui transforma tur cos, den e nomber di Cristo Jesus bo ta bendiciona. Aleluya. Bo ta bendiciona Mirna Brown den mente ke den nomber di Cristo Jesus. Kubrí bou di e sanger, bo yunan su kas tambe. Tur. Aleluya. Danki, Tata. I asina tambe, Señor, o Dios, e Spiritu Santu di abo, Señor, o Dios. E Spiritu Santu di abo, o Dios, ta yega, o Dios, den Leidschendam tambe. Leidschendam, Den Haag i nan tur kaminda e banda, Señor, o Dios, bo Spiritu Santu. Date portanan tur di e rumannan ka ser abrí einan, Señor, o Dios, abo lo ministrá tur di nan drenta i nan yega einan, Señor. Bo palabra ku lo bira bibu, o Dios, ku algu nobo lo sosodé den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, Dios. Bendishoná bo ta, Dios, ku abo, o Dios, lo ministrá den tur e kasnan ku tin nesesidat di bo palabra tormenta. Tur e kasnan, o Dios, ku bo, ku bo, ku bo, ku bo boluntat lo kontinuá, Señor, o Dios, den kada un kas. Asina tambe nos ta bin tambe, o Dios, na tèlefon ki bou nan mes. Tèlefon ki bou nan mes, Señor, o Dios, Tata, na tèlefon ki nan, Señor, o Dios, Tata, bo palabra, bo palabra, o Dios, ku ta ser ministrá dor di kada un ku sa di nos, ku ta tende nos meinta. Tata, dor di nan, o Dios, ministrá bai den tur e kasnan ku konosé bo ainda. Tur esunnan, o Dios, ku no ku no konosá di bo, nan rutia dobla, nan lenga konfesá tambe, o Dios, ku ta ta Dios di poder, ku ta ta Dios Alfa i Omega, i lokual ku bo kuminsá nunka un poketo na mitar, Señor, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Tata, den mente ki Tata ku ta abo ta Dios Alfa i Omega, i lokual ku bo kuminsá nunka un poketo na mitar, o Dios di gloria. Danki, Señor. Danki, aleluya. Bendishoná nos ta, aleluya. Sí, mi Señor. Sini kita nos ta bai den Rotterdam ku Spiritu Santu. Spiritu Santu ku ta ministrá den kada un ruman, o Dios, ku ta huntu ku nos riba portada. Tur mainta, Señor, o Dios, ta te porta ku bo habri. Laga Spiritu Santu ministrá tur di nan den e stat Rotterdam. Pa yega den e kasnan ku tin nesesidat, pa yega den e bidanan ku ta riba kaya, pa yega den e matrimonionan ku tin divishon den nan, den e nòmber di Kristu Hesus, tur aliansa lo tin ku ser formá bèk den Rotterdam. Tur, o Dios, tur kaminda, o Dios, bo palabra yega lo kibra tur yugo den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios, pa den mainta ki bo palabra tin poder. Bo palabra, o Dios, ta kambia tur kos, Tata, ministrá den kada un kas, den kada un bida, kada un kaminda, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Tata. Bo ta un Dios di poder, bo ta un Dios di gloria, bo ta un Dios, o Dios, poderoso, Señor, o Dios. Awe ta Hemelsvaartdag, Señor, o Dios. Laga tur kas tin nan pas, nan pas den nan, den, den nan kurason, Señor, o Dios. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios, bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, aleluya. Danki, Señor. Danki, Tata. Aleluya. Danki, Señor. Danki, mi Dios, aleluya, oh Dios, sí, Señor. Nos yama bo danki pa Den Helder, Señor, oh Dios. Danki na Den Helder tambe, oh Dios, kada un kas, kada un ruman ku a risibí, oh, di ku ta huntu ku nos departadamente aki, Señor. Tata, pa bo Spiritu Santu, oh Dios, ministrá asina poderoso, Señor, dor di nan, Señor, oh Dios. Pa e porta ku bo habri den Den Helder, Señor, oh Dios, tur antianan ku ta biba bo den Den Helder, tur dia tin ku dobla i bin riba e portada ku nos tur meinta, Señor, oh Dios, pa nos por forma e grupo mes di kompleto, e kurpa kompleto di nos tur antianonan huntu, Señor, oh Dios, den un den un akuerdo, Señor, oh Dios, pasobra ta bo ta forma, ta bo forma e grupo ku ta hende, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, aleluya. Ministrá den kada un kas, ministrá den kada un matrimonio, ministrá den kada un kos, oh Dios, kamina, oh Dios, kabesnan ta duro, Señor, oh Dios, Tata, pa bo trese pas, pa bo trese bo amor i bo grasia, oh Dios, den kada bida di kada un ruman, Señor, oh Dios di gloria. Pa nan tur tambe ta bendishoná den mente aki, Señor, oh Dios. Danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, pa forma nos tur mente ku nos ta huntu, Señor, oh Dios, pa bo poder. Pa bo poder i bo gloria, Señor, ser ministrá, oh Dios, den kada un di nos su bida. Den kada un di nos ku no komprondé ainda, pero, Señor, e palabra di bo ku ta ser ministrá lo kambia tur kos. Nada, nada por keda meskos, Señor, oh Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Den nòmber di Kristu Hesus, Señor, oh Dios. Aleluya. Oh, sí, Señor, aleluya. Oh, Dios di gloria, aleluya. Oh, rabasete rebesiti alaba santo. Aleluya. Danki, Tato, Dios. Danki, mi Señor, oh Dios de mente, que laga nos bai de palabra. Salmo 1. Otra vez ku e buki di Salmo 1. Anto mi ta bai resé pa nos spliké. Amèn. Gloria na Dios. Aleluya. Salmo 1, ruman. Tremendo. Teresa, Un scritura, dos scritura, anto nos ta bai den dje. Pasobra ta Dios, ta Dios di come awor mente bisa Salmon un. Mi mester skibi nada o studia nada, pasobra e palabra ta mester ta bibu den bo, kiko ku bo ta papia den presensia di Dios ta kuadra ku e scritura. Nada, nada di mi mes. Dios ta biba den mi, ta Dios ta papia, Dios por papia nada di ami, Dios ta papia di e mes. Anto ku ta scritura. Amen. Gloria na Dios. Salmo unu ta bisa den versíkulo un, Bendishoná ta e hende ku no ta kana den konseho di e malbadonan. Bendishoná bo ta, pasobra bo a para ketu, anto bo a sera bo mes ku Dios, anto bo a tuma parti dje Reino, anto bo ta huntu ku nos tur meinta, anto bo a kana, keda kana den direkshon di purifikashon. Awo e otro banda, wak, bo ta haña bendishon, bo ta haña maldishon. E ta bisa, Kòrda, bendishoná ta e hende ku no ta kana den konseho di e malbadonan, ke menta esun ku a kombertí. Esun ku a kombertí ta bendishoná pasobra e ta kana ku e malbadonan. El a kambia su sistema di bida, el a kana kambia su manera di papia, el a kambia su su manera di hasi tur kos. Amen. Pero maldishoná ta esunnan ku ta kana ku esunnan den konseho dje malbado. Ora bo no ta kana den konseho dje malbado, bo ta bendishoná. Pero ora bo ta kana den konseho di e malbado, bo ta maldishoná. Ke men di ku bo ta ku bo ta den orashon ku yen kos, pero tòg bo ta sigui hasi bo mes kosnan, maldishoná bo ta, pasobra bo ta kana den konseho di e malbado. Wak, tur lokual ku bo ta hasi ku no ta skibí, ta piká e ta. Tur lokual ku bo ta hasi den e presensia di Dios, den e bista di Señor ku no ta skibí, ta piká e ta. Amen. Anto mi ta splika mi rumannan algu no. Awor ki tin hopi hende ta bisa, Dios a revelá mi algu di abo. Esei ta imposibel. E revelashon ta doño e kurpa ta en ele. Amen e revelashon. Úniko kos ku un otro hende por bisa mi ta e konfirmashon. E revelashon ta skibí kaba. E revelashon mañe kaba. E konfirmashon un hende por bisa bo. No laga niun hende bin bisa bo el a un revelashon di bo bida. Ta imposibel. Di un pagano e ta. Di un apostasa e ta. Gloria na Dios. Laga niun hende bin gaña mi ruman na e kos ei, bisa nan bèl ami. Anto pa mi splika nan e kos ei, duna nan mi number. Ken ku bisa mi rumannan ku el haña un revelashon di rumannan su bida, di rumannan, bis'é bèl ami. Ta ken e ta? Dios? E revelashon ta doña e kurpa ta ñe. Awor bo tin abo tende bisa, Mai un revelashon, ma mira un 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 hende ta kana bo tras. Mai un revelashon ku bo ta kana den kiko. Ey, mira ki revelashon ta ami tin koñe, anto bo ta bin duna mi e konfirmashon. Laga niun hende gaña bo koni. Un hende bin Un hende papia den bo bida ta otro, esei ta profétiko ata. Esei ta profétiko. Dios a papia dor di dje den bo bida. Anto esei mester ta divino. No bin bisa bo, m'a mira un zumbi bo tras o m'a mira un zumbi bo dilanti. Profétiko ta divino, e no por ta algu konta di Dios. Si no, el a un profetesia di un bruheria di ken ku ta otro. Mira esta salmo den bo bida. Laat mi splika mi rumannan kos. Wak esaki bono. E promé skritura ku mi a resa i ora bo bai profundo den dje. Ke meni profundo ta ora bo res'é, anto bo res'é anto bo a sinta meditá un dia riba e skritura aki. Anto bo ta bai komprendé tur kos ku ta kai bo e maldishon ku e bendishon. Mi kasá ta gusta resa e Deuteronomio 28 ku ta splika di maldishon ku bendishon. Amen. Pero akinan bo ta res'é den Salmo 1 versíkulo 1 e ta splika Bendishoná ta e hende ku no ta kana den konseho di e malbadonan. Anto, tegenover di bendishon ta e maldishon. Maldishoná ta esun ku ta kana den konseho dje malbadonan. Kana ta nifiká ba tende, ba papia, ba dumei, ba wòrdu meegesleep. Pero ora bo ta bendishoná, bo ta divino. Bendishon ta divino di Dios. Ora bo ta bendishoná, bo ta kana den prosperidat, bo ta kana den éksito, bo ta kana e malbado no por yega seki bo pasobra e karganan Dios a tuma tur, e meta bisa. Komprondé mi, mi rumannan. Ta un skritura di masha hopi kos den dje. Bijbel no ta kohe resa sali buki. Un scritura, anto bo ta medita den dje, bo ta mira hopi capitulonan biblico den dje. Anto ta bisa si iglesia, ni ta para den e caminda di e pecadornan, ni ta sinta riba stoel di e bofenadornan. Ke mendi? Maldiciona! Bo ta kana ku e pekadónan, bo ta sinta riba e stul di e gobernadónan. Aki no ta salmonan tene bon. E ta papia di esunnan ku a promé kos e ta usa e palabra bendishoná. E no ta skibi maldishoná, e ta skibi bendishoná pasobra e ta papia ku su kreashon, e ta papia ku esunnan ku a obedesé na dje. Anto e ta spliká bo, e ta bisa bo, e ta laga bo pa bo bai komprondé ku bo no hasi eseinan bo ta maldishoná. E ta skibi e maldishoná, pero abo komo e hende ku ta bai hasi studio riba e palabra aki ta bin tin ku komprondé asina. Ey, bendishoná mi ta pasobra mi ta kana, mi ta kana den konseho di Dios, pasobra e ta bisa bendishoná ta hende ku no ta kana den konseho den malbado. Ke mende mi ta bendishoná pasobra mi ta kana den konseho di Dios, mi ta kana den e konseho di e malbado. Anto bendishoná ta nifiká bo tin éksito, bo tin prosperidat, nunka bo kas tin tekòrt, bo tin un bon matrimonio, bo tin bo trabou, ey bo ta bon kompleto. Pasobra bendishoná ta nifiká divino, ta Dios ta bin ta guia bo bida, bo ta tremendo. Maldishoná ta Satanas. Anto e ta bisa, Maldisho, awe bo ta maldishoná pasobra bo ta kana den konseho dje malbado. Oh, Dios. Konseho den malbado, tur e kos ta spiritual. Un ta kos ku hende ta bisa bo konseho den malbado, Ta ora bo ke sa bo ta bon, bo ke sa bo ta kla, bo ke sa bo ta tende di Dios, kaminda e malbado ta papia ku bo. E malbado ta guia bo. Tur demonio bo ta kompleto. Pasobra bo ta kanda ku e pekadónan, anto tur e pekadónan no kere pekadó, e pekadó, pensa aki, pekadó no, un hende di mundu bo no por yama e pekadó. Perkadó ta esunnan ku ku ta hunga ròl di konosé Dios pero nan ta hasi malu. Un hende di mundu ta biba asina. Bo komprendé? Pero ora bo kuminsá usa e palabra pekador, ta ora ku bo a kana den e kaminda. Pero bo ta vag. Bo tin malu den dje. Bo ta hasi piká. Pero no bisa bo ta hasi piká pasobra bo tin un parti bon pero bo tin kos malu ta hasi. Amen. Ta dos e ta bisa, mi ruman. Ma su delisia ta den e lei di Señor. Den su leinan e ta meditá di dia i anochi. E ta bisa den su leinan e ta meditá di dia i anochi. En ta bisa, Mi ta resa e Beibel di dia i anochi. Esei mi ta bisa mi rumannan, e promé skritura, Bendishoná ta e hende ku no ta kana den konseho di malbadonan, ma resa mainta, pero ma meditá den dje henter e dia. Esei so. Anto ora mi a bin mira Deuteronomio 28, mi a bin mira hopi buki di Bijbel skibí e diferensia di bendishon anto ke maldishon. E ta bisa, Ma su delisa den e lei di Señor i den su lei e ta meditá di dia i anochi. Den buki Joshua Dios ta bisa, Meditá di dia i anochi. E ta bisa, Resta e palabra, pasobra e meditashon ta spiritual. Bo ta bai sinta lag'e delisi, bo ta bai delisa bo mes, bo ta bai sinta lag'e settle down. Bo ta bai mira bo mes den dje, bo ta mira bo kas den dje, bo ta mira bo yunan den dje, tur kos bo ta mira den e Skritura. Anto ora ta bira bibu den bo. E Skritura aki di num versíkulo unu Henter e Bijbel bo ta komprondé bo dje pasobra e ta papia di e bendishon ku e maldishon. Bijbel ta e bon anto e malu ta esun ku no ta skibí anto nan ta papi'é kere ta bon. P'esei mi ta bisa mi rumannan, un hende bin bisa bo un revelashon ke laña di abo, Tende ki no tende bisita di unda el a bin anto bisa bai mustrame. Pasobra e revelashon ta pará kaba. E konfirmashon bo tin ku haña. E konfirmashon, revelashon bíbliko ta skibí. Bo tin pone un kaminda. Unda Dios a bisa esei? Bo tin pone den un den un sistema ku bo a studia baña revelashon. Anto e konfirmashon e ta ñe. Ku bo no a resa revelashon, ku bo no a resa bo palabra, bo meditá riba dje, bo no a haña niun revelashon, kon wende bo bin na bo revelashon? E ta loke ta manda e diabel masha leu mes. Bisa bo pastor o bo apostel, bai sinta ya banda, pasobra Dios no bisa mi koi, abo mester na mi e konfirmashon. Dios no a bisa mi koi, bai papia ya bandanan. Haleluya. Ta trese ta bisa, I e lo ta manda un palu plantá kantu di koridó di awa ku ta duna fruta na su tempu i su blachi no ta machiká, i tur loke e hasi ta prosperá. Pasobra ta bendishoná. E no ta kana ku e sinti ku e malbadonan, e no ta sinti ku e bofanonan. E ta kana, e ta deleitá su mes den e Palabra di Dios i e ta meditá di dia i anochi. Wak, bo dresa 20 skritura, bo no por meditá kompleto riba dje. Bo tin ku resa un skritura, anto mira Hesus den dje, mira Spiritu Santu den dje, mira Dios den dje, mira bo mes den dje, mira bo yunan tur kos den dje. Esei ta profundidat meditashon. E Skritura unu, di versíkulo un di di cosa unu. Ami bo te e e la bai laga mi. Di Skritura unu. Di versíkulo unu, mi rumannan. Cuanto bon mi ta bisa mi rumannan, no? Mi ta bisa mi rumannan tur di e Skritura aki. Salmon unu, Versíkulo 1. Studiele anto bo bai resa Deuteronomio 28. Amen. Gloria na Dios. Amen. Tremendo ta. Cuanto cos un scritura por papia, anto ora bo medita riba dje. Bo ta kue di Génesis bai kue te kiko, anto ku nan no a tende desobedensia, anto kana den kaminda robes ku tur kos, nan a tende, nan a kana ku nan nan sa ke Tata ta Dios, pero nan a kana den tur kaminda manera nan ke, anto nan a keda maldishoná te Dios mes a bin ku manera biba meimei di nos. Tur e kosnan ta e maldishon ku e bendishon. E bendishon ta bo prosperidat ku bo éksito ku bo ta kana den dje. Anto hopi di nos a bota e maldishon komo un pia di tropieso, kere ku nos ta tende di Dios, ta mete enemigu ta papia ku bo pasobra bo no ta delitá bo mes den e palabra di Señor, bo no ta meditá riba nada, bo mente ta asina okupá ku koi mundu ku no tin kaminda pa bo ta kos di Dios den dje. Anto eseinan ta yama papia di purifikashon. Anto eseinan ta papia di meditá, ke men di kada un bia ku bo bai pensa riba e Skritura, ku algu di mundu drenta, sanger di Kristu Tata purifiká mi mente pa mi. Gloria na Dios. Haleluya. Tremendo Dios ta, ruman. E Dios, e Dios ta tremendo. E Salmo 1 ki, e versíkulo 1, wak ku bo ta mira bo mes den dje. Pasobra e ta papia di bendishoná, pero e no ta skibi dje maldishoná, ku ku bo no ta bendishoná, lo bo ta maldishoná. Ora bo ta kana den konseho di e malbadonan. E ta spliká bo so bo bo kuminsá kana den e kaminda kaba, e ta spliká bo meditá di dia i nochi den e palabra, si no bo ta maldishoná. Aleluya! Gloria na Dios! Bendishoná bo ta den mente ki Desiree. Tata Santu nos ta bin ku Desiree Catalina dilanti bo trono Señor o Dios den mente ki. Danki Tata, oh Dios, e 29 di mei ki 2025, Señor, oh Dios, bo palabra ka bira berdad, bo palabra ka bira realidad den bida di Desiree Catalina, Señor, oh Dios. Kabina bo tur honor i gloria den mente ki Tata, engrandece bo nomber. Yama bo danki pa tur kos, Señor, o Dios, pasobra bo ta Dios Alfa i Omega, bo ta Dios poderoso, Señor, bo ta Dios ku Tata ku lokual ku bo kuminsá nunka bo keda na mitad, den nomber di Cristo Jesus, Desiree ta bini huntu ku nos, Tata. Grita na bo yama bo danki pa tur kos, Señor. Anto nos, o Dios, nos, o Dios, ministerio mi ta bendishoná, o Dios, den un akuerdo. Nos ta bai spiritualmente te na permanente, o Dios, nos ta grita danki, o Dios, pa bida di Desiree. Oh no, sorry, Purmerend, Amsterdam, Duivendrecht. Nos ta yama bo danki pa bida di Desiree. Danki Tata, oh Dios, pa bida di Desiree, su ser kerido na su casa, oh Dios, su ministerio, Señor, oh Dios. E palabra di bo kabira bibu den su bida, oh Dios, i e boluntat di abo ku tin ku sosodé den e dia djawe den su bida. Bendishoná Desiree Catalina ta den mente kita te kaminda ke ta kanta bendishoná oh Dios huntu ku nos dilanti bo trono Señor oh Dios Tata Tata pa bo ministrá tur dia oh Dios mas i mas sabiduria di bo i konosementu Señor oh Dios Tata e porta oh Dios ke la habri Señor oh Dios manera bo ta papia den buki Revelashon Señor oh Dios tur portanan ku bo habri nunka mas nan por ser será Señor e porta ke la habri Duivendrecht Amsterdam Tata E palabra evangelio lo drenta tur di su bida ministrá rònt di su kas tur kaminda den Duivendrecht. Bendishoná, o Dios, Tata Desiree Catalina ta den mente ki Tata ku e palabra di bo bira biba anto ministrá, o Dios, den su bida i tur di dje nan ser ki den su kas kompleto, Dios, i e enkontrá sabiduria i konosementu, o Dios, profundidat di bo palabra lo ser ministrá den su bida diariamente, Señor. Revelashonnan le haña, o Señor, o Dios, o Tata, manera bo ta bisa Perseverá den fe i lo mi lo mi laga bo lo bo topa mi i lo mi laga bo mira mi. Den e nòmber di Kristu Hesus, bendishoná bo ta na e momentu ku e shelu ta abrí den Desiree. Papia na Dios, papia na Dios, ministrá na Dios, pasobra e relashon íntimo ku bo tin ku Dios den bo kas. Dios ke mira, tende palabra sali for bo boka pa bo ministrá den bo situashon. Ministrá kaminda ta delikado, ministrá kaminda bo ta ke pa ñuende sa einan Dios ke yega. E Jehová Rafa yega den bo kas, bo sanashon a yega, bo milager ta na kaminda. E sanger ka ser deramá bisa di Kalvario, e yaganan di Hesus. E awa ka kuri ku sanger, Señor, o Dios, ka purifiká bo kas i yená bo ku sabiduria i konosementu. E awa ku ta e evangelio. Aleluya! Bendishoná bo ta, Desiree Catalina de Meinta, ki ku bo risibí algu nobo, bo ser kria den tur prosperidat i éksito den tur kos ku no hasi. I awe ta un dia ku bo mester ta den presensia di Dios i e santidat di bo alabansa ku bo adorashonnan, komunion ku Dios íntimo, pasobra awe ta Hemelsvaartdag, Asenshon. Pa di ordenan ku Hesus a bai kuarenta dia mi keda ministrá, ministrá na Jerusalèm riba apòstelnan. Riba ministra bai bek pero e no a laga e Spiritu Santu bin den nan ainda. Pasobra men ser glorifica a dura cuarenta dia. El e keda bin, anto e ta bisa nan, Bosa no bai for Jerusalem mientras tanto bosa no ricibi e poder. Amen. Asina di ku nan, el a keda bai bin, bai bin. E Tata un glorifiká den dje ainda. E so tabata ta, e Spiritu Santu e ta bini anto na su na su apòstelnan na Jerusalèm. Pasobra ku nos bai wak bon, ora Juan a batisá nan ku awa, Juan di ku su disipelnan bai Jerusalèm anto warda te ora e bini. Ke meni Juan tabata sa kaba e kaminda ke ta e kana ke ta ser krusifiká, anto e ta bin presentá na Jerusalèm. Tremendo, no? Juan di ku nan bai Jerusalèm anto warda te ora e bini. Amen. Ke meni ora apòstelnan tabata na Jerusalèm, Hesus a ser tumá. E la e resurekshon, anto despues e ta bini abou. E tabata bini abou den kuarenta dia. E ta Beibel ta papia den kuarenta dia dura promé ku el a ser glorifiká dor dje Tata, ku e Spiritu ki por a bai biba den nan. Pasobra e mes ta Dios, e ta bai biba den nan. E di ku nan, Bosa no bai ainda te ora boso a risibí e poder. Beibel ta siña nos, Hesus ta bisa nan promé ku el a bai, Mi ta bai, pero mi mes ta bin bi mes ta bin bek biba den bosan pa boso tin e poder i e mesun outoridat ku mi ta tin pa bosan pa tur lokual ku mi hasi. Anto ora e resurekshon a tuma lugá, ku el a bai, anto e asenshon ta esaki no, ku el a keda bin den kuarenta dia ministrá na nan, anto e di ku nan, No bai for Jerusalèm Te ora boso a risibí e poder, e mente di boso e Tata un glorifiká den dje ainda. E ta tin ku ser glorifiká pa e bin den nan, pa nan por ministrá, pa nan por hasi tur lokual ku el a hasi. Esei ta estudio bíbliko, revelashon profundidat di e palabra. Ora bo resa, bo komprondé tur eseinan a ser papiá fe Juan. Fe boutismo di Juan, Juan di ku nan, Bai Jerusalèm warda riba dje. Pasobra Juan ta e kaminda, Juan sa tur kos, ta Dios ta ministrá den Juan. Anto, Hesus mes di ku nan promé ku el a bai, Mi ta bai, pero mi mes ta bini pa bosan, tin mes outoridat, hasi mesun kosnan ku ami, mi ta bini den bosan. A tera sosodé ora ku e asenshon, ku e krusifikashon, e resurekshon, anto asenshon ta e kuarenta dianan ku ta bin abou bai bin. Anto ta bisa nan, Boso keda na Jerusalèm, no bai te ora boso a risibí e poder. Pasobra nan ta tin e poder ainda. E ser glorifiká, ora el ser glorifiká, e ora el a bin biba den nan. Amen. Bo nan por hasi manera e ta hasi. Mi ta prediká, mi ta papia gewoon, ora mi a komprondé ta un ta historia kompleto ta pasobra tur tin ta maka di pader e bida bieu kere den resurekshon. Anto ora bo ta kani kaminda awoki ku bo yega asenshon ku awor e poder ta bin den bo. Amen. E kaminda ku bo tin ku kanta despues di onderdompeling, kanda e kaminda. Amen. Gloria na Dios. Haleluya. Tremendo Dios ta, no? E poder di Dios, no poder di hende. Amen. Esei ta ora mi ta bisa ora bo meditá riba un skritura henter bo dia. Henter bo dia. Anto bo tin komprondé kompleto kon e kos a bai. Ki mendi e ta kuminsá na e boutismo di Juan, despues e ta kana e resurekshon, anto despues ta yega na e asenshon. Despues ta kuarenta dia e poder ta bin den nan. Amen. Gloria na Dios. Esaki ta e boluntat di Dios, ta boluntat di ami. Un ta kuenta skibi hopi kos, mi para resa. Nei, esaki ta Dios ta papia. Amen. Esaki ta Dios ta papia. Ke men? De Escritura so, escritual, ku ta Dios ta papia, Dios no por papia al nada di ami. Dios ta papia di dje. Anto, e, Dios ta papia di dje, anto lokual ku ta di Dios ta e palabra. E mes ta papia. I mende ku mi pa papia kos di mi, ta mi ta papia. Pero ora Dios ta papia dor di ami, e ta papia su Skritura. Anto abo ku ta den e Spiritu Santu, ku ta warda riba e poder, anto e poder ta bini den bo. Ta pa bo tambe por hasi manera e ta hasi. E ta bisa, No bai fe Jerusalem. Awe mi ke bisa bo, no bai fe dje presensia di Dios. Te ora ku bo risibí e presensia di Dios, e e risibí e poder di Dios. E presensia di Dios e ta ministrando den bo bida. No bai fe dje, te ora ku bo risibí e poder, ku bo por kana hasi e trabou ku Hesus a kana hasi. Hesus a kana hasi un trabou. Pasobra e apòstelnan tambe hasié. Pablo a hasié pasobra Pablo a risibí e poder. Hesus mes ta bisa den e dianan aki, Asenshon, kuarenta dia el a keda babin, anto e ta siña nan over dje reino. Beibel ta bisa, e ta siña nan over dje reino tur tur dia ke bin. Anto e ta bisa nan, No bai fecha kinan te ora boso a risibí e poder. Albi ke bisa bo, no bai for dje presensia di Dios, pero bo risibí e poder. Wak pa bo ta tur meinta ku nos, anto pa bo risibí e poder. E poder ta e Spiritu Santu, anto ku bo por kana hasi manera Hesus. Pasobra awor ki Hesus no ser glorifiká ainda, manera e Tata pa e por bin biba den nan. Nan a hasi obedensia, nan a atende. Dios a forma nan pa nan ta unu. Pa tende di dje, den un akuerdo, tur a ward'é na Jerusalèm. Nos tur ta den presensia den un akuerdo ta warda Hesus. E ta, e ta ministrando na nos. E mes ta bisa, e ta bisa su disipelnan, apòstelnan, Boso no bai for Jerusalèm. Anto el a kuminsá for Juan, e boutismo di Juan, ku Juan di ku nan, Boso bai Jerusalèm, warda riba dje, pasobra einan nan ta mira promé. Ora bini awor ku ta einan na pali na seri olijf nan ta mir'é. Einan Juan a bisa, Bai Jerusalem boso a warda riba dje einan. Ta einan e ta bini promé ke men di ta bin ba biba den nan. Ke men di, ora bo a risibí e boutismo, e Spiritu Santu bo tin ku risibié tambe, Juan ta bisa bo, bai den su presensia. E Jerusalem ta presencia di Dios. Amen. Juan di ku nan bai Jerusalem, warda riba dje. Jesus ta bisa nan den e ascension, bon, boso bai for Jerusalem, warda, warda riba poder. E poder di Spiritu Santu ku tin ku bin den bo. Awe mi ke bisa bo, no bai for dje presencia di Dios pa risibi boutismo, no bai for bo presencia di Dios te ora ku bo risibi e poder. Keda untu ku nos den e presencia. Gloria na Dios. Bendiciona bo ta. Aleluya. Asina ki mira kon mi ta keda papia, bo rumannan mira kon mi ta keda papia, esaki ta Dios ta papia. Segun mi ta keda papia, e ta bai den un kaminda ku rumannan, pasobra e tin ku bin, bo tin ku mira bo bida den dje. Bo tin ku mira, e ta kuminsá na e Skritura, bo ta resé, parese bon komprende, pero ora bo meditá riba dje, bo laga Dios ministrá dor di bo, e tin ku yega ku bo ta mira bo bida ku bo yòn den dje. Ora bo no bo batisá kaba, bo tin ku risibí e Spiritu Santu. Tende ki Juan ta bisa, Juan a batisá, pero Juan di ku nan bai Jerusalèm warda riba dje. Pasobra einan, bo ta sa ku einan nan ta risibí e poder. Jerusalem ta e presensia di Dios. Awe mi ta bisa bo, no bai for keda den e presensia di Dios te ora bo risibí e poder, pasobra ta den e dianan, den e kuarenta dianan ku Hesus ta bai bin den asenshon, siña nan over di e reino, anto e ta bisa nan, no bai for Jerusalem. Warda te ora mi bini, warda te ora e poder bini riba boso, e poder di Spiritu Santu. Pasobra promé ku el a bai, e di ku nan, Mi ta bai, pero mi mester bin biba den boso bek pa boso den poder hasi mi kono ku masi. Amen. Ke meni ta un ta un ta un kaminata ta fe boutismo wan te asenshon awe. Despues di 40 dia nan ta haña Spiritu Santu. Aleluya. Gloria na Dios. Tata danki Señor. Danki pa nos rumannan tur, oh Dios di gloria, aleluya. Bendishoná ta den momento aki, oh Dios, nos tin Neaira, nos tin Dechi, oh Tata Nijmegen kompleto, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Tata, den momento aki, Tata. Tata, nos ta trese, oh Dios, den mente aki, Tata, oh Dios, nos yama bo danki, oh Dios, pa e bida di Dechi den mente aki. Danki, Tata, oh Dios, ku Dechi huntu ku nos ta den mente aki, Tata, oh Dios, Tata, ku a ensalsá bo nòmber, bina bo tur honor i gloria, Señor, oh Dios. E 29 di mei aki, 2025, oh Dios, Tata di Dios di gloria, Tata, Hemelvaartdag, Asenshon. Un dia santu, Tata danki, oh Dios, dèchi huntu ku nos den mente ki Señor, oh Dios, Tata en mi, ku a bina bo tur honor i gloria pasobra Tata dèchi sa ku ta bo mester bo ta prioridat su bida. Dèchi sa tambe ku ta bin dilanti bo na bo tur honor i gloria no pa su so pero pa su kas kompletu. Tata dèchi huntu ku nos awoki, oh Dios, Tata gritando na bo danki pa tur kos, Señor, oh Dios, pasobra tur kos ta di bo. Anto mi rumannan nos tur ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo Tata ta yega o Dios te na Hengelo ei. Kaminda dechi ta Tata nos tur huntu den un spiritu Señor den un akuerdo ta grita Tata danki o Dios pa bida di dechi. Danki pa dechi su yunan Señor o Dios su nietonan su ser kerí su kas kompleto dechi su bida kompleto o Dios e bolontat di abo den bida di dechi di e djawe tur kos ku sosodé ta den e djawe i e pas I harmonia tremendo den su kas boso awe ta dia di asenshon, awe ta dia ku bo mester bo rust i meditá den Señor, o Dios, i bo kas tin alabansa i adorashon, o Dios di gloria. Tata danki, o Dios, ku abo ku den momento ki nos tur huntu ku Dechi, o Dios, dilanti bo trono di grasia kaminda bo ta ministrá bo sabiduria i konosementu tur dia, bo grasia, bo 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 goso, tur dia bo kompashon ku bo miserikòrdia ta nobo. Bendishoná Dechi ta, o Dios, ku orashon ta Dios mes. Orashon, O Dios, ta Dios mes i e Palabra ta Dios bibu, Señor, nos e Palabra ta tur kos di abo. Ta danki, O Dios, pa meditashon i sabiduria, O Dios, ku abo ta papia un tambe ta papia. Danki, O Dios, ku ta abo ta ministra un tambe ta ministra. Danki, O Dios, ku abo ta hasi nos mes mi mes disponibel pa nos tur humano huntu en un akuerdo, huntu ku teacho woki dilanti e trono di Dios, Tata, bo ministra mas sabiduria i konosementu, mas kosnan ke nos sa, dominio propio, O Dios, amor i grasia, Galatos 5:22, Completo, Señor, n'e momento cu yo ta sinti Spiritu di Dios ta caminda bo ta y cielo ta bri, Tata ministra den medio di deci, deci haci oracion na Dios awoki. Papia na Dios, papia na Dios, pa Dios yega, pa Dios yega un caminda cu ta delicado, un caminda cu bo papia cu niende, un caminda cu bo so sa di dje. Bis'e na Dios pa Dios ministra den dje. Den e nomber di Cristo Jesus, Tata, danki, oh Dios, pa deci de casta den mente ki Tata. Tur e kastanan ku ta rònt di Dios, Dios tambe ku techi te porta pa e ministerio drenta tur di Dios, Dios evangelio ministrá den tur ku konosé bo den nòmber di Yeshua Mashiach dechi ta bendishoná. Dechi bo yu ku bo nietunan tin éksito i prosperidat i e pas di abo ku ta reina dor di nan e atmósfera den bo kas ta kompletu. Yeshua Mashiach ta ministrando den bo kas. Mantené bo kas santu awe, pasobra awe ta dia Asenshon. Awe ta e periodo ku Hesus ta subi bai riba tur hende, Señor. Riba e di ku e di ku nan e di ku nan na Yerusalèm ku sa no bai. Keda te ora bosan risibí e poder. Awe mi ke bisa mi rumannan tur, no bai for dje presensia di Dios te ora ku boso a risibí e poder. Gloria na Dios. Danki Señor. Danki Tata ku tabata ministrá. Te Hengelo, e porta ku a ku ba habri, Señor nos Dios, ku e Spiritu di Dios lo bai ministrá den tur e antianonan di Hengelo. Tata ku tur lo Dios tambe lo bini huntu den un akuerdo, Dios, pa risibí bo Spiritu Santu den e nòmber di Cristo Jesus. Aleluya. Danki Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, nos ta trese nos ruman, o Dios, Naira de Caster. Bendishoná ta Naira de Caster den mente ki Tata tambe, o Dios, Naira de Caster, bendishoná bo ta Naira. Tata, danki, o Dios, Naira de Caster den mente ki ta huntu ku nos, Tata, Tata sa pasobra Naira de Caster ta ku tabata e fuente, ku tabata e bèrdat, o Dios, ku ta bo, Dios, Tata, tabata tur kos i e ta bini abo tur honor i gloria. Engrandesé bo nòmber i bin yama bo danki pa tur kos, Señor, e dia djawe. I nos konhuntamente, Señor, o Dios, ta bin den un akuerdo, den un spiritu nos ta move te na Nijmegennan, o Dios, Tata, den un akuerdo nos ta grita, Tata, danki. Danki, o Dios, nos rumannos tur ta grita danki, o Dios, pa bida na aire de Caster. Danki pa su bida, o Dios, danki pa Richard, danki pa su bida matrimonial, o Dios, danki Richard, pastor di kas, bendishoná pa bo yuda bo yunan ku bo nietunan, bo mama, danki pa bida i salú, danki pa tur kos, Señor, o Dios. Danki, o Dios, e boluntat di abo, o Dios, den e bida di e bida di matrimonio, e matrimonio ki Richard ku Naira ta bendishoná. Danki, o Dios, pa Naira su trabou, Naira su tur kos ke ta hasi, su obranan, tur kos ke ta hasi, o Dios, ta den bo boluntat. Bendishoná ta ne aire, o Dios, Tata, ke te porta, o Dios, ke palabra, o Dios, ta ministrá tur di dje. O Tata, komo un profeta, Señor, o Dios, un mensahero di bo ku bo ta ministrá tur di dje den e vishon, o Dios, ku Richard ta haña, o Dios, komo pastor di kas pa kana den kaminda tremendo, pa kana den kaminda bendishoná, o Dios, pa bo angelnan guia, o Dios, kampaná rònt di dje, Señor, o Dios. Pasobra Tata, ne aire ta, o ne aire ta, o Dios, un vessel. Ne aire, o Dios, un instrument di bo, Dios, Tata, bo ta ministra tur di dje, den tur ku ta rònt di dje. Tata, danki, o Dios, pa den e kas di nan, o Dios, bo palabra ta prioridat. Danki, o Dios, ku nan tur e kas e kompleto lo tin éksito i prosperidat den tur kos, Señor, o Dios. Bendishoná ne aire ta den mainta aki, Señor, o Dios, ku ta e dia di Asenshon, o Dios, Tata, ku bo poder i bo gloria, o Dios, lo trese un pas i un trankilidat den su kas. Adorashonnan ku alabansnan ku ta ser toká, o Dios, lo yega manera lo tushi dilanti o bo trono. Orashonnan ku ser así, Señor, o Dios, Tata, lo ta engrandesé bo mente, Señor, i tur kos bon lo sosodé, Señor, o Dios. Kontestanan i konfirmashonnan ku lo bini den kas di Nael, o Dios, den nòmber di Kristu Hesus. Danki, o Dios, ku e kas di Nael lo ta kubrí bou di e sanger presioso, ku ta e sanger di e Mesias, aleluya, den e nòmber di Kristu Hesus. Diario de Casa e bo tin un dia tremendo, un dia den e boluntat di Dios, un dia di e pas i manera meditá den e palabra. Meditá den e palabra ku bo resa mester ta hopi pa bo tin bo pas i bo amor den bo kas i armonia kompleto den e dia Asenshon ki. Bo ta bendishoná, aleluya. Tata, nos ta bin ku Natalie Belioso. Bendishoná Tata den mente ki Natalie Belioso tambe, o Dios Tata, o Dios Tata, e fuente di bèrdat ta abo, o Dios tur meinta pa bin den un akuerdo, o Dios ta poderoso. Natalie Belioso tambe dis di Señor, o Dios di tantu ku nos, o Dios, ministerio mi ta bendishoná, o Dios Tata, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, pasobra Natalie Belioso sa, Señor, o Dios, ta bo ta e fuente ku tabata e bèrdat, Señor, o Dios, tabata doño di tur kos, i Natalie Belioso ta bini Grita na bo danki Tata pa tur kos, anto nos ministerio mi ta bendishoná nos tur den un akuerdo yama bo danki Tata pa bida na te valioso. Danki pa su kas, oh Dios, danki pa su ser kerinan, danki pa su su trabou, danki oh Dios pa su ministerio, danki oh Dios pa e boluntat di abo den su bida awe. Danki oh Dios pa tur kos di abo ku tin ku sosodé den su bida awe. Bendishoná Natalie Belioso realmente ki Tata e palabra di bo ka bira bibu. Algo nobo di bo ka sosodé kontra nada nada di hende den nomber di Cristo Hesus, Señor o Dios. E momento ki Natalie Belioso hunto ku nos dilanti bo trono, Tata, pa bo ministrá mas sabiduria, mas profundidat di bo palabra ser revelá den su bida. E misterio di bo evangelio tur dia di nobo e kompashon i bo miserikòrdia di nobo tur den su bida, Tata, den momento ki den su kas unda ke ta, ta ministrá bo palabranan, o Tata, den kamino manda hende por yega. Tata, o Natalie, hasi orashon awor ki na Señor, o Dios. Boso shelu ta bri, angel ta subi ba Dios ke tende bo tempu e ministra den bo situashon. Ta den e nomber di Cristo Jesus bendishona Natalie Belioso ta. O Dios di gloria, danki Tata, o Dios ku ta palabra, danki o Dios ku ta bo boluntat, danki o Dios ta tur kos ta di bo, nada di hende ta bo, o Dios ta kuminsá lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitat den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios. Aleluya. Danki Señor. Danki, o Dios, pa e rumannan aki tur, Señor, o Dios. Danki, o Dios, e kaminda ku bo ta habri, e lus ku bo ta mustra, Señor, o Dios. Oh, Tata, danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, ku ta bo kuminsá tur kos un ta hende, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa kada un palabra, oh Señor, oh, ku nos ora na dje, Señor, oh Dios, ku ta ser kontestá. Danki, oh Dios, ku bo rea ku ta skèrpi, oh Dios, Tata, na nos, Señor, oh Dios, den nòmber di Cristo Jesus. Bendishoná nos tur ta ruman den mente ki, aleluya. Aleluya, Señor, oh Dios, danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, ta bo palabra ta bibu den nos bida. Danki, oh Dios, ku bo siña nos kon para pa bo, Señor, oh Dios, pasobra Dios ta abo. Ña nun forma dada, ta bo forma tur kos. Ta bo boluntat nos ta kumpli kuné, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya, sí Señor. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Mi rumannan tur, un dia bendishoná. Awor ku nos ta bini ku nos ruman, nos ruman profeta Zoraida. Anto, anto e ta bai ministrá te nuebor, seka riba rumannan tur. Amèn. Den e nòmber di Cristo Jesus. Gloria na Dios. Mm. Sí, aleluya. Profeta Zoraida ta bini awor ki bin ministrá di rumannan su bida, anto, amèn. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Amèn, amèn, amèn. Dios ta bon. Dios stima su yunan. Felis meinta, rumannan. Felis dia. Tur honor i gloria na nos Tata Celestial. Dios ta bon pa nos kada unu. Nos ta stima Dios ku un amor inmenso. Nos ta bendishoná nos pastor ku a kaba di ministrá bou di e alanan di e Omnipotente. E Dios riba tur diosnan, e Dios di en alturanan, e Dios ku ta sintá na su trono, riba su trono, riba e trono di nos kurason pa ministrá kada unu di nos. Laga nos alsa nos kurason mas i mas, entregando nos kurason. Alsa bo mannan kaminda einanan bo ta. Deklará ku Dios ku bo boka. Papia na dje bis'el e danki pa mi bida, danki pa mi kas, danki pa mi matrimonio, danki pa mi yunan, danki pa mi ñetunan, danki pa mi trabou, danki pa mi finansa, danki pa mi salú, danki pa ministerio mi ta bendishoná, danki pa Pastor Elton, danki pa Profeta Soraida, danki pa nos rumannan, kada unu den kada bario, Danki pa kada unu ku nan yamada. Danki Señor kada unu ku nan kada unu su situashon i petishon nos ta entregá tur kos dilanti di bo Señor pasobra no tin nada skondí pa bo Señor no tin nada nobo pa bo abo ta e kreador a krea e shelunan aleluya ba krea e tera ba krea e laman ba krea e awanan ba krea e paranan ba krea e universo pa alabansa di bo gloria Señor pa duna bo gradisimentu konstantemente Señor ku tur lokual tin den mi ku tur lokual, tur lokual, tur lokual, tur loke ta den mi, Señor. Mi ke alabá bo kuné, gradisí bo, Señor, pasobra abo ta e Dios ku a duna lanta nos un dia mas, bo a duna nos, bo a supla bo rosea di bida pa nos por kontinuá, pa nos por sigui den e dia akí, den e bida ku bo a duna nos, Señor, den e situashon di e dia, den e anhelonan den e dianan, e dia akí, den e enseñansanan, den e mensahe, pa medio di bo Spiritu Santu, Señor. Mi ta lòs mi lenga, Señor. Mi ta deklará el palabranan di bida ku lo bo pone riba mi boka, ku lo wòrdu yená, lo wòrdu yegá, lo wòrdu poné, lo wòrdu hasí, lo wòrdu kumplí den kada unu di nos tur su bida. Kada unu di nos, Señor, ku tin hamber i set awe. Di Bo Palabra, Señor, ministrá nos, yena nos boka ku Bo Palabra, yena nos boka, Señor, ku Bo palabranan. Aleluya. Laga nos kome di e pan di kada dia aki, Señor, e pan ku Bo a duna nos awe meinta. Awe t'e dia, Señor, di Asenshon, Señor, ku nos ta rekordá kon un Tantu mil aña pasá Hesus B'a subi bai, b'a keda establesé den e shelunan wardando te ora Tata pone bo sintá na man drechi. Oh, nos ta yama bo danki, Hesus. E dia aki ta asina spiritual rònt mundu, ku asta esnan ku no konosé bo ainda, ku nan no a aseptá bo ainda, Señor, nan ta haña un regalo di un dia liber, un dia ku tur ta respetá aki riba e mundu aki. Tur dia tin ku dobla, manera bo a bisa Yeshua, riba tera, bou di tera i den e shelunan. Tur dia di angelnan, di gobernantenan, di reinan, di dòkternan, tur dia di hende tin ku dobla pa bo, ministrando na bo, yamando bo e Rei riba tur reinan, deklarando ku ta bo ta e Rei di gloria, ku ta bo ta esun ku por salba, ta bo ta e úniko ku a muri na e krus, kaminda ban wòrdu matá, klabá, skupí. Pone ku un korona di sumpiña riba bo kabes, pasá ku un lansa dor di bo heup, dor di bo zij, dor di bo kustia, pa nos kada unu por a wòrdu liberá. Stemá bo danki, Hesus, Yeshua, ku bo a entregá bo bida n'e mundu aki pa niun hende no bai pèrdí. Nos lo biba i nos lo no muri, pasobra bo a duna nos bo bida. Bo a entregá bo bida na pa nos. Bo a entregá bo bida, Hesus, pa nos niun bai pèrdí. Bo a stima nos asina tantu. Bo ta stima nos asina tantu, Hesus, ku bo ke biba den eternidat huntu ku nos. Aleluya! Bo laga nos niun bai pèrdí, bai bin buska nos pa nos por wòrdu entregá bèk na nos Tata. Danki, Papa. Danki pa bo plan maravioso. Danki pa bo plan di salbashon. Danki pa bo plan di liberashon di tur atadura, di tur piká, di e malbado, di e morto, Señor, e enemigu di mas grandi di humanidat. Tata pordoná nos kada un un bia mas e pikánan kai babu n'e krus. Ku bo mester a wòrdu matá i paga e preis ku bo bida kontra e malbadonan, kontra e gobernantenan di skuridat. O Dios Santu, mi Rei, danki p'e pago ku bo bida a hasi pa awe nos tin bida. Bo a resusitá despues di tres di tres dia di morto i awor bo ta biba den nos. Aleluya! Konforme bo boluntat e plan a kumpli aki riba e tera aki, Tata. Un Dios maravioso i poderoso ta bo so ta, Jehova, e Dios riba tur diosnan. Aleluya! Danki Jesus ku bo a ministra nos den e kuarenta dianan ku bo a pasa riba e mundu, den e temporada, pa bo ministra i paresé na kada uno di bo sirbidónan i bo a bai i laga tras pa e otro Konsolador bini, Spiritu Santu, bini serka nos. Danki pa e tempu ku bo a bini den e mundu den e karni. Danki ku bo a bira hende, yu di hende. I awor bo ta mas ku nada, bo ta mas ku tur kos, bo ta nos Salbador, nos Rei. Ken por a imaginá un bon plan maravioso asina? E plan riba tur plannan, e plan kontra e reino di skuridat. Danki pa bo plan, Señor. Danki pa bo pensamentunan, danki pa bo ideanan. Danki pa bo revelashon, tur honor i gloria na bo, Señor. Tur respet nos ta ba nos kabes i yama bo danki, Tata. O Dios, ki balor bo tin! Ki balor bo tin! Nos ta alsa bo i korona bo. Nos ta bendishoná bo for di e ministerio Mi Ta Bendishoná. Nos ta alabá bo i glorifiká bo pasobra nos ta onrá bo ku tur loke tin den nos. Nos ta yama bo danki pa bo bida, danki pa bo resurekshon, danki pa bo asenshon, danki p'e shelunan, danki p'e angelnan ku a bin buska bo i bai ku bo i liberá bo for di e mundu akí. Asina un dia lo bo liberá nos spiritu, asina lo bo liberá nos alma for di e mundu aki ku ta un mundu pasahero te ora bo bini ke mundu nobo pa nos, ke Jerusalem nobo. Kaminda lo no tin dolor mas, kaminda lo no tin sufrimentu i lágrima mas, kaminda lo no tin enfermedat mas, kaminda nos lo kana riba e kamindanan di oro, e awanan di kristal, kaminda lo no tin ladron mas, kaminda nos por kana huntu ku e leonnan, ku e kolebranan, pero ainda nos tin ku yega enanan, Hesus, manera abo a yega kaba. Danki, danki Hesus ku nos por rekordá un dia presioso i bunita di tur lokual ku abo a hasi pa nos. Ku bo visualisá kada unu e presioso momento ei, un dia masha bendishoná mes. Un dia ku shelu ta yama danki ku su ku e ku e Kreador t'ei bèk, ku Dios haña su pas, e Tata haña su pas ku su Yu a bini bèk serka dje. E mishon, aleluya, e mishon ku Hesus tabata tin, ku el a bini kuné, el a kumpli kuné. Asina nos kada un tin un mishon pa kumpli kuné dor di nos bida. Dor di nos bida. Abo ku tin bo bida, ora bo tin un plan, un mishon di Dios pa kumpli kuné. No biba i muri sin kumpli ku bo mishon. Amen. E mishon ta importante ku Dios a pone den nos kada unu. Pidi Dios revelá bo e mishon awe meinta pastor tabata splika niun hende no por revelá bo e lokualnan ku Dios ke papia ku abo. E ta intimidat, e ta íntimo, e ta sekreto. E parti ei mi ke bai ku bo den ban ku mi den Beibel paso semper semper ku bo ta bini den ministerio mi ta bendishoná bo mester mester tin e Beibel paso nos ta papia direktamente Dios ta usa nos boka pa nos papia kuné. Amen nos tur tin nos boka i nos tur tin nos oidonan. Pa skucha e palabra di Dios. Amen. Deuteronomio 29, 29. Ban kume nanan un ratu. E Bijbel aki ta asina nobo ku mi ta mi ta kue papelnan bon. Aleluya. Aleluya. Na Deuteronomio 29, 29 Dios ta bisa, Tin kos ku nos no sa. Nan ta pertenesé na Señor, nos Dios, pero tin kos ku a keda revelá na nos. i na nos yunan, pa nos kumpli semper ku nan. Esta tur e mandamentunan di e lei aki. E mandamentunan nunka no a wòrdu kambiá ni kitá. E mandamentunan, nos por usa e dies mandamentunan di Éksodo 20, e mandamentunan e ta skibí, mas skibí i grabá den bo kurason ora bo a risibí e kurason nobo ku Dios ta papia ku el a kita e kurason di piedra pone e kurason di karni, di sintimentu, e kurason di Dios den nos, ku e mandamentunan ta skibí i grabá, skibí den nos kurason i grabá den nos mente. Kier men di, bo tin ku lesa e Beibel pa bo por yega einanan. Amen. Ta e lus ta bai guia bo unda e palabranan ta skibí den bo kurason pa nan aktivá. Ta awor nan ta bai wòrdu poné, nan t'ei kaba. Ta nos tin ku aktivá nan, ta nos tin ku lòs nan. Yes. Aleluya. Un ta awor Dios te pone nada. Niun revelashon no ta nobo. Aleluya. E ta nobo pa abo ku mi n'e momento ku nos les'ele, pero pa Dios e no ta nobo. I niun Aleluya. hende, tende bon, niun hende no por bin bisa bo algu di bo bida zomaar. A E ora ei nos ta yam'ele un profesia falsu, profeta Aleluya. falsu, apòstel falsu, pastornan falsu, kosnan falsu. Dikon? Dikon nos ta yama nan falsu? A Pasobra den falsu tin un imitashon, un imitashon di e bèrdat. E bèrdat ta Hesus. No tin niun otro bèrdat ku ta Hesus, Yeshua HaMashiach. E ta e bèrdat, e ta e kaminda i e ta e bida. E ta e kaminda, e ta e bèrdat, e ta e bida. Yes. Pa bo konosé e bèrdat i e falsu, bo mester tin e konosementu. Aleluya. E konosementu ta bai revelá bo kiko ta e bèrdat i kiko ta e falsu. Mi ta kue un voorbeeld den e mundu. Den e mundu tin yen tipo di marka, yen parfume, yen marka. Ah. Di e marka. Nan ta imitá e Gucci, ke Louis Vuittonnan, ke Rolexnan, pero nan ta impagabel pa sierto hendenan. Pero awendia bo ta hendenan ke asina un Rolex bistí. Ah, asina un Gucci den action. Imposibel e kosnan ei ta wòrdu bendí den e tipo di lugánan ei. Ta meskos ku Hesus. Ha? Meskos ku e bèrdat. Ora bo paga un preis pa e bèrdat, e real, bo a paga e un preis pa e real, e origineel, ora bo bai kompará ku e imitá, bo ta bisa imposibel. Ami ta bisa bo a paga mil euro òf mil florin pa e tas, abo ta bisa mi mañe pa sinku. Ora bo bai wak e kos ta skibí mes ku Louis Vuitton, pero bo sa ku no ta e merk origineel. Amen? Ta p'esei e falsu, e falsu ku e bèrdat t'ei, e ta den e Beibel tambe. An Dios ke siña nos e dosnan, e falsu ku e bèrdat. Pa nos yega kaminda ku mi ke yega, mi ta sali for di Deuteronomio 29, drenta Deuteronomio 11 pa bo. 30 Deuteronomio 11 ku mi. 11 26, pastor. Deuteronomio 11. Deuteronomio ta den e, e, e promé bukinan te dilanti. Siña skibi Deuteronomio, anto skibié le bon. Paso e tin nifikashon. Ora nos skibi un palabra ku ta skibi malu de, for di Beibel, ta nifiká hopi, hopi kos ku no ta bon. Ke men semper Fiha bon riba e palabra skibí. Paso un punt, un kòma, un lèter, un sifra ta nifiká kompletamente otro kos den e Reino ku aki bou. Nos tin ku lèt òp. Deuteronomio 11, 26 ta bisa bo, Wak, wak, awe mi ta laga boso skohe entre bendishon i maldishon. E bendishon mi ta yam'el e bèrdat, e maldishon mi ta yam'el e falsu. Bendishon si boso obedesé e mandamentunan di Señor, boso Dios, nos Dios, amèn, ku mi ta duna boso awe. Pero maldishon si boso no obedesé e mandamentunan di Señor boso Dios i desviá di e kaminda ku mi ta mustra boso awe. Ta mira Dios ta papia di awe, e ta papia di ayera ni aña pasá. Bai sirbi Dios ku boso no konosé. Nos a konosé un Dios falsu ku tabata ídolonan di piedra, di palu. Ah. Tin Dios falsu, nan ta den, nan ta den e awanan, nan ta den e bestianan, nan ta den e luna, tin hende ta yama um, um, solo Dios, luna solo, um, luna Dios, ah, streanan Dios, tin masha hopi kos me ku nan ta yama Dios, bestia, olefante, yen kos ku nan ta yama Dios. Nos no ta bai den e detayesnan. Ku e palabra di Dios sigui ministrá den kada kas. Awe ta un dia bendishoná. Mi ta drenta Romanonan 12 ku bo. Hendenan, Dios ta bisa nos mester wòrdu mas mihó siñá. Pasobra mi ta bini pa mi kibra un fundeshi, kibra un fòrti ku e poder, ku e outoridat ku Dios a duna mi riba e dia di Asenshon aki. I no laga bo manera, Romanonan 12, versíkulo 2, i no laga e manera di pensa di e mundu aki forma boso. Al kontrario, Laga Dios transformá boso i duna boso un manera nobo di pensa, e ora ei boso lo konstatá kiko e ke di boso, esta loke ta bon, agradabel i perfekto. Romano kiko? 12, versíkulo 2. Kambia bo pensamentunan. Kada uno di nos a sali for di un religion, for di un tradishon, for di un kaminda. Nos a wòrdu siñá yen kos. Dikon mi konosé mi ta bisa bo wak bon ora un hende bisa bo mai un revelashon, manera pastor a papia for di meinta, pasobra e e bruha tambe ta bisa bo, e miradó di destino, e adivinadó. M'a mira, m'a tende, mi ta mirando riba e karta, mi ta mira dor di e sigá, e bela. Masha peligroso mes. E reino ei, e mundu di bruheria ta masha peligroso. No mete kuné. Amèn, no mete kuné. E ta masha muilik me pa bo kòrta e raisnan. Ha? Ta p'esei nos mester pidi Dios yudansa. Nos mester pidi Dios duna nos e pan di awe meinta, e pan di kada dia. Nos mester di dje. Nos mester di e pan aki, e kuminda ku ta sali for di e boka di Dios. Renobá bo mente. Renobá bo mente. Laga Dios awe, riba e dia di Asenshon, lag'é restaurá e oido ku no ta tende su bos. Tata, mi ta pidi bo den nòmber di Kristu Hesus pa kambia e oido surdu pa un oido ku ta tende. Laga nos tende bo bos, Señor. Papia na nos awe meinta. Papia ku nos, Señor. Papia ku nos, nos Tata. Sigui ministrá nos. Sigui papia ku nos. Ta bo ta nos Tata. Ta bo ta nos Dios. Tata, abo por papia i nos ta tende. Manera bo a bisa den Deuteronomio 28, 28, Tende. Bendishon, e título ta Bendishon pa esnan ku obedesé Señor. Pastor a menshoná Deuteronomio 28, 28 awor ei. Sí. Anto manera el a splika ku mi gusta, les'el, mi stim'el. Dikon? E ta kibra masha hopi rais den e maldishonnan pa bo. E ta yuda bo. Deuteronomio 28, 28 ta un funda, aleluya, aleluya, un fundamento spiritual e ta. A Tur lokual ku bo a bin kuné den tradishon di egipsio, di pasado, di katóliko, mi sa kua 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 religion bo tabata sirbi, tin ku wòrdu destruí, e e e fundamento. Pa bo traha un kas, e mester tin e fundeshi. E fundeshi ei awe mi ta bini pa papia n'e fundeshi. E fundeshi. Mi ta bini pa papia na bo fundeshi. Kada kristian, kada sirbidó di Kristu mester tin un bon fundeshi. E fundeshi ta traha di e apòstelnan, di e profetanan. Yes. Sorry. Sorry. E sirbidónan. A Nada ku Pastor Elton òf Profeta Soraida ta bin papia, nada no ta nobo. Nan ta wòrdu habrí pa e generashon akí. Nan ta wòrdu entregá pa e generashon akí. Amèn. Nan ta wòrdu, manera e ministerio mi ta bendishoná a nanse. Kasi tres aña nos ta bai hasi kaba ku nos a nanse, el a nanse. Asina. E fundeshi ku bo tin kuminsá wak ke ta bon. Sino nos no por sigui riba Deuteronomio 28 pasobra nos tin ku kita e maldishonnan promé, nos tin ku kita e raisnan promé, nos tin ku wòrdu liberá di e e fundeshi ku e enemigu a traha den e mente aki. El a traha un fòrti, el a traha un kas, el a traha un paleis, e kier sa e ta rei den e mente, ah, ta loke e ta pensa, ta loke e ta papia, ta loke e ke, esei ta bo propio boluntat. Ah, e boluntat di e karni. Awe nos ta papia na e boluntat na e karni ku e keda ketu. E karni tin ku keda ketu den presensia di Jehova Dios. E tin ku keda ketu. E tin ku wòrdu ministrá pasobra e fundeshi ta robes. Si Dios no traha e kas, en bano bo ta lanta lesa e Beibel, lanta lesa orashon, lanta kanta, alabá, adorá, en bano. Kiko ta en bano? For niks, bo ta biba pa e momento ei, e no ta bai, en ta en ta forma spiritual, en ta hasi nada, en ta bai, en ta bin, en ta krese. Ah, paso si Dios no dun'el e bida, e no por krese, si Dios no form'é, e no, paso e ta a base di kosnan spiritual. I e Deuteronomio 28, 28, nos ta gusta lesa bendishon, pero mi ta bai ku bo den dje sinku. Deuteronomio 28, 15, Kibra e maldishonnan. Maldishon pa esnan ku no obedesé Señor. Maldishon pa esnan ku no obedesé Señor. Tin dos tipo di hende den Beibel. Salmo 1, kon e ta ta? Salmo 1, bendishon, ben, Salmo 1, no habia pa bo. Sí, yuda mi ke sei pasobra mi ke bai leu for di. No, despues direct. Salmo 1, pastor ta yudando mi. Salmo 1, Danki pa bo mana, danki pa bo dedenan, pastor. Sí, na, mi por a hende un ratu. De ki demanda di profeta. Danki. Ke ta kuadra ke be e Deuteronomio, e maldishon ku bendishon. Nos tin un kana riba e liña, ke me e fundeshi mester su sement, su santu, su barankanan, numa ròp. Amen. Bendishoná, Salmo unu. Bendishoná ta e hende ku no ta kana den e konseho di e malbadonan. Ni ta para den e kaminda di e pekadónan, ni ta sinta riba e stul di e ni ta sinta riba e stul di e bofonadónan. Ah, dos tipo di hende. Amen. Ku yen tipo di pensamentu. Aleluya. Yen tipo di idea. Aleluya. Pero dos tipo di hende, un maldishoná, un bendishoná, un hustu i un pekador inhustu. Ha? Dos tipo di hende ku diferente pensamentu i pensa ideanan. Ha? Unu ku ta obedesé, unu ku ta desobedesé. Dios mes ta papia, ta Dios a forma nos, un ta hende a forma nos, un ta mi mama traha mi, ni mi tata. Dios a usa nan matris pa forma lo su creacion cu ta imagen y semehansa cu nos ta di dje. Bo kier a bisa algo? Cu bo ta bendiciona, bo ta maldiciona. Amen. Pero si boso no tende di Señor boso Dios i no kumpli kuidadosamente ku e mandamentunan ku mi ta duna boso awe, bo tin ku puntra semper, Kiko ta e mandamentunan? Kon mi ta pará den Kristu? Pasobra narmata ku bo ta sigui bai, bo ta sigui bai robes. Bo tin ku para ketu, manera e ta palabra ta bisa, meditá di dia i anochi den e palabra. Bo tin ku skudriñá bo mes, bo tin ku saminá bo kurason. Bo tin ku saminá bo bida spiritual. Bo tin ku sinta ketu, analisá dikon e situashon ki mi ta den. Mi ta un yu di Cristo, mi a wòrdu boutisá, trasladá n'e reino di e Yu di Dios, di lus, pero mi ta tin en kos ku mi ta hasi robes. Mi, e konan di mas chikitu mi ta kue, no? Mi ta bisti loke mi ke te ainda. E ta mustra fásil, pero e no ta fásil, pasobra un profeta, un pastor, un pastor, pastor, Kon ku ta bistí, bo no por presentá dilanti di Jehová Dios. E karni no por presentá, p'esei Dios ta purba tapa nos mas tantu ku ta posibel. Ah, e mes ta papia kon bo tin ku bisti, bisti modesto, bisti desente. Ah, ta Dios ta papia su palabranan, òf un ta Dios? Paso den e Bijbel aki bo ta haya mi no skibi ku ta mi a skibi niun Bijbel. Toch? Bo ta kome tur lokualnan ku bo ke. Pero bo ke sirbi Dios. Bo ke hasi loke bo ke ku bo kurpa. Bo ke hasi loke bo ke ku bo kas. Bo ke laga, bo ke tende tur lokualnan ku bo ke tende. Ken bo ta satisfasé awor? Dios, e bendishon òf e maldishon? Deuteronomio 28, 15 Dil kuné. Ami ta dil kuné pa niun hende. Dil ku mal, e dil ku e maldishonnan. Pasobra e maldishonnan ta persiguí e kuater generashon ku nos tur mester dil kuné. Nos tur, tur hende riba e mundu akí den piká su mama a konsebié. Bo por ta kasá pasobra mi tambe ta un yu kasá. Dios ta papia di piká. Dios no ta papia di kasá. Nos ta papia di piká. Deuteronomio 28, 28, nos sa kiko ta pasa? E kristian den e iglesianan kristian a wòrdu mal siñá, mal instruí dor di profeta falsu, dor di pastornan falsu, gañadónan, apòstelnan falsu. Ba kere kosnan ku nan tabata papia, pero bo mes no a buska pa sa. Nos tin ku bai buska pa sa e bèrdat i bo tin ku hañ'el abo ku bo Dios den e Beibel. Ami no por keda bisa bo esaki ta e bèrdat, pastor no por keda bisa bo esaki ta e bèrdat. Ta abo tin ku buska pa sa e bèrdat. Abo. Nos por bisa e pastor ta falsu, e profeta ta falsu, pero abo kon bo ta dil kon Dios a papia ku bo? Kiko bo a konosé den e Beibel? Kon bo a komprondé e Beibel? Dikon bo ta hasi e kosnan ku Dios no ta gusta? Dikon bo ta desagradá Dios? Kaminda el a skibi den Deuteronomio 28, Tende bon di Señor, boso Dios, i kumpli kuidadosamente ku e mandamentunan ku mi ta duna boso awe. A Katólikonan a saka un de mandamentunan di mas grandi den e Dies Mandamentunan ku no ta adorá diosnan falsu, no adorá imágen ni den shelu, ni den tera, ni bou den tera, ni bou den laman, ni niun kaminda. Ketu bai! Ketu bai! A Nos famianan kristiannan ke sirbi Maria, Hosé, su ñetunan, su bisañetunan, paso pa falta di komprondimentu, paso el a bira floho den spiritu i e no ta bai buska nada den e Beibel. E ta tende tur kos ku e tur hende bisa, pero e mes no sa nèt nèt nada. M'a keda spantá e siman aki te ainda mi ta spantá di tende un pastor ku no konosé su Beibel anto e ta papia ministrá. Ku Dios tene miserikordia di e pastornan ei. Dios tene miserikordia. Ami no ta pretendé ku mi sa e bèrdat. Ami konosé e bèrdat pasobra e bèrdat a hasi ami liber. Mi ta bini di un fuente di katoliko ku altar ku demoño ku tur e kone for di nan Dios a libera mi tur. Sigaria ku alkohòl nan e ta ñaña pa Dios. Pero e demoñonan di mas grandi Dios a libera mi te den mi rais for di nan. Dios a kòrta kibra tur e fòrtinan. El a destruí tur e altarnan pa mi. Pa mi por a bira liber i bin sinta awe bin ministrá un bia mas na su yunan. Na su yunan! Nos ta yunan di Dios. Nos ke sirbi Dios berdadero. Kuminsá wak den bo kas unda e ma, unda bo a skonde e rosario, unda bo a skonde e Maria, e Florida, e awa benditanan, e belanan. E risibimentu, e konformashon no ta di Jehova Dios manera e ta pará skibí den Beibel. E no ta skibí asina, e no ta bèrdat. I e no ta bèrdat pasobra for di dje nan a bini. Dios a basha tur e fòrtinan ei abou pa mi. Awe e ta bolbe basha nan un bia mas abou pa ministrá na su yunan, pasobra e ke siña, nos ke wòrdu siñá pa nos generashon no bira kens atrobe di Satanas. Un ta bo mama ku bo tata a traha bo, nan ta un voogd pa Dios, su yunan, un tutor. Nos mama ku nos tata ta un voogd pa Dios, su yunan. Ke meni nos ta kria e yunan di Dios te na sierto edat, te na sierto kaminda, pero despues nan mes tin derechi di kana, pasobra nos tur tin mester di un bon pastor, nos tur tin mester di un guia. Ta p'esei Dios ta duna nos un tata ku un mama riba e mundu. Pero nos ta yunan di nos mama ku nos tata. No, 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 ban serio ku e kosnan. E ta bisa honra bo mama ku bo tata. Pero na e momento ku bo bira kristian, bo no ta bo mama ku bo tata su yu mas. Sorry, tata ku mama, sorry. E yu ei ta bira yu di Jehova Dios. Bo tin ku instruele, lag'ele bai bou di e guia di Dios, dun'ele su Beibel, kuminsá duna tur e muchanan Beibel. Kuminsá yuda e yunan aki pa nos por yuda e pueblo di Antias aki, pa yuda e bofanadónan, pa yuda e bobonan, pa yuda e katólikonan, pa yuda e Jehová Getuigenan, e Aventistanan, ka inspone kos ku no ta bèrdat den e fundeshi. Pastor Regina Wine, ta koe mesun di di Adventista Jeina Wine? No ta bo Dios, no ta Dios, no ta profeta ku bo tin ku e profeta no ta skibí den e Beibel. Ah, ban serio ku e kosnan pasobra mi ta kibra tur e fundeshinan awe pa bo. Mi ta yuda bo, pero ta bo mes tin ku ki desarmá for di nan, deshasí for di nan. Deshasí for di mentira, e engaño. A ta skibí den Deuteronomio 28, Kue bo Beibel, bo mes les'é. Kue bo Beibel, bo mes les'é. No a bin bisa mi, mi ta adventista, mi ta Jehová Getuige, mi ta katóliko, mi ta kristian. No a bin bisa mi, niun di e bisa bo mes. Papia ku Dios. No papia ku mi. Si bo ke bo ta bai for di e portada tambe. Kende ku por soportá e bèrdat? E bèrdat ta wòrdu hasi bo liber. E bèrdat ta hasi nos liber. E bèrdat ta duru, pero e ta e bèrdat. Come on. Yen pastor fal, yen kos falsu, di shòk mi ta, mi ta di shòk, mi a bisa pastor mi ta di shòk. Kon un pastor ta pretendé di ta pastor anto e no konosé e Beibel? E no konosé e Beibel no. E konosé nada. Harold Molina, love you all. E ta riba YouTube. Amen. Haleluya, Dios ta stima nos pasobra e ta ministrá na su yunan. Kòrda nos ta selebrá Asenshon awe pa un motibu, Hesus a muri pa nos pikánan, resusitá despues di tres dia, kuarenta dia el a keda bula den spiritu, kana ki tu bai aki bounan ku su sirbidónan, su disípulonan, dunando nan òrdu, instrukshon dje reino di lus. E reino di lus. Anto awor e ta bai gezellig, gezellig serka su tata for di unda semper e tabata. Semper el a biba serka tu tata. Nos tambe, nos tambe ta yunan di shelu. Nos no ta djaki bounan, nos ta pasahero. Nos a bin pa un temporada pa nos rekonstruí Tur loke e enemigu a destruí ku Dios tabata ke pa biba den eternidat. Dios tabata tin un plan for Génesis pa biba ku Adam ku Eva ku nos pa eternidat. Nos ta kana ku Dios, papia ku Dios manera Enòk ku tur e hendenan. Pero dor di e enemigu su deso Adam su desobedensia ku Eva, e piká a bin den hende. E pikai ta ketu bai ta den hende, anto Dios ke rekonstruí e plan ei pa e biba den eternidat ku nos. Pa nos no tin ku yora, pa nos no tin ku sufri, pa nos no tin ku muri. Pago di piká ta morto, rumannan. Ta p'esei tur hende ku nanse tin ku muri. Ah, pero bo no mester muri den spiritu, bo no mester muri den alma. Bo por muri den karni, pasobra esei ta tur hende. Pero bo spiritu lag'é bira amigu di Hesus bèk, amigu di Dios, konektá, konektá ku Dios bèk, konektá ku e Palabra. E Palabra ta Dios mes. E Palabra ta Hesus mes. Te Palabra ta konektá bo bèk. Ta rekonektá nos, ta rekonstruí nos, ta resusitá nos, ta reabibá nos. So nos no a muri, ni nos lo no muri. Morto ta nifiká separashon. Separashon. Sei so morto ta nifiká nada otro. Separashon. Bo ke wòrdu separá for di Dios? Bo ke wòrdu kitá for di Dios? Hasi Su palabra. Paso Su profeta ku Su apòstel ku Su pastornan den lastu tempu nos ta bini duru. Paso e enemigu ta bezig ta kabando ku e mundu. E ta destruyendo tur kos ke ke haña, e ta buska. E ta e ta un leon eifonan pa buska famia, no hende, ta para skibí. Famia pa devorá. Mi famia ta tur fo'i otro. Mi sa tin ora kiko mi tin ku pone den mi kabes pa resa pa nan. Pero yunan berdadero, laga Spiritu Santu ministrá bo awe. Laga Spiritu Santu ta esun ku ta siña nos komo nos Konsolador, komo nos Maestro, no niun pastor, niun profeta, niun apòstel. Laga Jehova Dios ka skibi e Beibel, bai bèk den Beibel. Bai, bai bèk den e Beibel, e ta bisa. Paso poko pastor ku profeta ku apòstel nan ta bai, bo ta kere ta e bèrdat, pero ta nèpa guchi nan ta, nèpa kristian. Yunan di Satanas, yunan di desobedensia, yunan di diabel nan ta. Te na Revelashon Dios ta papia meskos. Amen. Un di esaki mi ta kaba di kibra e fundeshi ei. Deuteronomio 28, 28. Amen. 28, 28 no, sorry, 28. Anto Salmo 1. Ta su ayudante. Sí. Ki mama lesa? Romano 12, 2. Sí, tur laña. E liñanan mester kuminsá bira bon. Drecha bo fundeshi, drech'é, drech'é. Drecha bo fundeshi, rumannan. Drecha bo fundeshi den Cristo Hesus. No laga nun pastor, nun profeta bin ministra bo. Laga Spiritu Santu ministra bo. El a papia ku su sirbidónan, su disípulonan. E lo papia meskos ku bo awe. E lo papia meskos ku bo awe, manera e ta papiando dor di mi na abo. Ah. Ta e bèrdat ta hasi nos liber i e bèrdat ta duru. E no ta, e no ta um, fásil. E no ta swak. Ta p'esei e ta duru, e ta bin ku velosidat, ku poder. Pa yuda bo los for di e kadenanan di esklabitut, los for di egipsionan, los for e demoño, los for e mentira ku tabata tin aki den nan. Nan a pone, nos antepasadonan a pone Maria, José, Gregorio, baronnan, bruheria, Florida, blous. Ambo ta masha kos mes hendenan ki tabata den sensia. Liberá, liberá, wòrdu liberá. Wak bo pañanan. Awe ta dia di Asenshon. Hesus ta ei den nan huntu ku bo. Ta p'esei tur hende ta liber. Paña libertat, liberashon di e bukinan di e enemigunan. E kartanan di enemigu, e pañanan di morto, saka nan for e bo kas. Sapatunan di morto, potrètnan di hende morto, tantu nan ta stapel, anto nan ta pone nan riba Facebook tambe. Mama, tata, tantu rekuerdo. Tantu kos. Kon nos ta hasi pone e kos nobonan riba e kos bieunan? Dios ta bisa bo, Biña nobo den saku nobo. Si bo no pone e saku nobo, e biña nobo ku bo ta pone den e saku bieu, e ta rement'é skere basha afó. Ke men kosnan nobo, bo no por pone nan riba e fundeshi bieu. E fòrti ku tabata tin, e kas ku tabata tin di Satanas ku tabata bisa bo. Ah, bo tin ku hasi nòmber di tata ora bo drenta outo, hasi nòmber di tata drenta kas di hende, hasi nòmber di tata ku krus ku un dònder, weet ik veel. Tur e kone ta tradishonnan ta, religiosonan ta. Religioso, anto nan ta yama nan mes pastor. Kristian no ta hasi niun krus. Unda ta pará skibí den Beibel? Mustra mi. Ha? Mustra mi unda un kristian ta bai tuma shinishi. Bo no ta bai karnaval, pero bo ke bai tuma shinishi di Rei Momo. O no? Den misa. Ponen ta kuadra to. Bai ba flor na Santana. Bai pone bela pa hende morto. Bon por adorá hende morto. Dios ta bisa e kos ei ta maldishon. Ah, nos mester komprondé kosnan si no dushi na rumannan. Nos no tende kens tòg? Nos tende sabí. Dios a bisa bo no fornifiká. Forniká ta nifiká hasi sèks for e matrimonio. Dikon bo ta hasié? Anto yama bo mes profeta, yama bo mes yu di Dios. Dios no ta keda kontentu. Sino pakiko el a saka bo for di e mundu ei di skuridat bin ka bo den un reino di lus pa bo konosé e bèrdat? Awor bo ta keda hasi meskos. E por a laga bo sigui bebe alkohòl, sigui huma sigaria, huma pitu, huma droga, hasi sèks. E sèks ku bo ta hasi no ta un problema, e ta kontra e tèmpel di Dios. Tur e muhénan ku e hòmbernan ku ke satisfasé nan kurpa, bo sa kon Dios ta yama bo? Muhé di bida, hòmber di bida inmoral. Bo ta kontra e tèmpel, bo mes ta kontradesí e tèmpel, ke nada alkohòl por destruí bo, sigaria por destruí bo, pero na e momento ku bo bai drumi ku un hòmber òf ku un muhé òf hòmber ku hòmber òf tur e kosnan ku ta pasando di inmoral ei, bo ta tomando parti di kosnan inmoral, sin moral, bo no tin konsenshi. Pasobra bo konsenshi mester remordé ora bo ta hasi kos malu ku Dios no gusta. Ami dia Dios a dil ku mi konsenshi mi era muri. Mi konsenshi tabata akusá mi dilanti di Jehova Dios, pero sin sa ta liberashon mi tabata haña. Mi ta kita kai, mi ta lora den iglesianan. Nan ta resa pa mi, sanger di Hesus. Tantu kos. Mi ta, mi kurpa tabata bira blou. Mi ta skupi saka yen porkeria. Pasobra mi mamanan a bai montamentu ku tur e brujerianan na Venezuela, na Jamaica, Haiti, ku Santo Domingo, kere ku ta un bèrdat, pero tabata hinka nos tur, tur su yunan tabata tin, nos tur ta tin problema. Esei ta e maldishonnan ku ta den e famianan. E antiyanonan, nos ta dil ku e antiyanonan, nos ta dil ku e Surinamnan, nan, nan, nan bai wak nan fudu fadanan. Nos ta wak nos problemanan. E raisnan di bruheria. Bo, bo konosé bo kiko bo mama ku bo tata tabata hasi ántes? E lokualnan ku tabata hasi ántes ta desobedensia ora bo ta kristian. Ora ba muri nan se bek, nan tambe mester a muri e kosnan ei. Nos no por stima nos mama ku nos tata mas ku nos yunan mas tantu ku Dios, sino nos no por yuda nan. Nos tin ku stima un Dios, odia e otro Dios. Nos tin ku stima Dios ku henter nos kurason, henter nos alma, henter nos forsa, henter nos kurpa, ku e palabranan ke ta bisa den Dios. Bo ke ta bendishoná, bo ta den un ministerio, un un edifisio, un kantor, un afdeling, un hospital di bendishon. Esei ta ministerio mi ta bendishoná. Tur dia Dios ta siñando nos, e dòkternan ku nos ta aki, e chirurg ku am, Pastor Elton ku Soraida ta, E ta ministrá na nos kon nos tin ku dil ku e angua. Kon nos tin ku deal ku e skèr. Kon nos tin ku bai deal ku operá kada hende, operá e rumannan aki. An bai intensive care ku nan. Bo tin ku imaginá, ministerio mi ta bendishoná ta un hospital. Sakinan ta dòkternan ku ta operá hende, saka piká, saka maldat, saka bruheria, saka fornikashon, saka pornografia, saka alkohòl, saka idolatria, saka maldishonnan, saka e fòrti, saka demoño, saka nan. Paso si no bo ta biba den un bida di maldishon keriendo ku bo ta bendishoná. Bo no ta bendishoná ora bo ta hasi e boluntat di bo karni. E boluntat di bo karni no ta someté, ta bo tin ku domin'é. Ta bo tin ku bis'é karni ma komprondé ku abo ku hiba mi na morto eterno. Bo ke pa mi muri meskos ku bo den fièrnu, pero awe mi ta lanta para riba bo. Bisa bo Deuteronomio 28, Abo ta keda maldishoná pasobra mi ke kana den bendishon. Mi kasá, mi yunan, mi ñetunan lo no bai fièrnu. Mi ta kuminsá obedesé Dios. E palabra ta bisa, Maldishoná! Maldishon lo kai riba boso makutu i riba boso baki pa traha pan. Kruel ora Dios ta papia e palabranan ei. Masha kruel, anto e ta papia nan ku peso pa dal e fòrti basha abou di maldishon. Ha? Dale ta dale basha bou awe. Maldishon lo kai riba boso yunan, boso kosechanan, boso bisénan i boso lamchinan di karné di kabes. Ey, mi ke ten, mi ke lesa e kona ei men, pasobra nan ta masha kruel. Ha? Pone bo potret pa bo wak, pone bo kas unda bo ta pará den Kristu, si bo ta pará den Kristu. Si bo ta pará bon den Hesus, si bo ke hasi su mandamentunan òf bo mes mandamentunan, bo mes reglanan, bo mes leinan, e loke pastor ta bisa bo, e profeta falsu, mi sa. Papia ku Dios, bo ku Dios, ei kaminda bo ta. Mi no sa. Ha? Mi no sa. Hopi hende ta bisa nan ta tende Dios. Ami sa ta kua Dios nan ta tende, pasobra tin yen Dios. Bo mes por ta un Dios tambe. Ban tende Dios su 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 bos dor di e Bijbel, no for di e Bijbel, den e Bijbel, bai den e Bijbel. Deuter, awe nos a papia fo'i Salmo 1, Deuteronomio 28, Romanonan 12 dos, renobá bo mente. Tur lokualnan ku bo ta kere ku por yuda bo, kasino, wega di plaka, koe ame ku nan ta bende na Kòrsou, biyechi, aki na Hulanda nan ta bende stadslot. No hasi nan. Kuminsá kibra e kadenanan, a adikshonnan, droga. Bon kuné. Bon kuné. Bon kuné tambe no ta di Jehová Dios. E kartanan ku bo ta tene den bo man, wak, bon kuné riba su mes ta un leuke spel. Pero n'e momento ku bo tene e kartanan, nan ta Nan tin pakto, e kartanan di bon kuné tin pakto. Pakto ke men di e hendenan ka inventá e kartanan ei. E hendenan ka traha e kartanan ei, nan a traha nan ku un pensamentu, ku un idea diabóliko. Amen. Diabóliko. E mesun kartanan ku hende ta hunga bon kuné, e antianonan ku no ke tende, so nan no ke tende. Nan ta haña tur kos leuk, tur kos ta bon. Ai no, hay un tin nada den Houston tiki Florida. Bo sa dikon nan a traha Florida? Bo sa kiko nan ta hasi ku Florida? Bo sa kuantu maldat nan ta hasi ku Florida den den trabañonan di bruheria, di traha paktonan ku bela, ku Satanas, ku altar di demoño? Bo sa? Ta p'esei Dios no ke pa nos tin e kosnan, pasobra nan tin pakto, nan tin afspraken, nan tin ideanan, nan tin pensamentunan diabóliko nan tras. Diabóliko. Na e momento ku bo hole Florida ku Pompeya, ku tur e kolonianan ei, e ta atraé algu ku bo no ta mira, esei ta demoño. Ora ku bo tin e kartanan di bon kuné, ta hunga kuné, e ta atraé den mundu spiritual kosnan invisibel, e ta atraé algu, e ta bira manera un iman, e anda e mele, hoe heet het, de magneet. E ta trek kosnan ku bo no sa, bo no ta mira. Bo mester ta hopi spiritual pa bo kuminsá mira nan. Ami ta hopi spiritual, mi ta spiritual. Mi ta un spiritu bibá den e kurpa aki i Spiritu Santu ta biba den mi. Mi ta haña konvikshon tur dia. Pasobra mi sa di unda m'a bini, mi sa unda mi ta, mi sa unda mi ta bai. E kartanan bon kuné tene kidou ku nan den bo kas. Ta kartanan ku e un noem je dat di divine Mirador di destino. Mirador di adivinadónan e ta skibí den den Bijbel ta skibí adivinadónan nan ta adiviná nan ta pensa an un demoño ta papia ku nan mente Manera e profeta falsu, ku e apòstel falsu, ku e pastornan ku no konosé Beibel ta konta bo un kos ku ta bin den nan mente. E mente ta invisibel. E mente tin asina tantu poder ku Hesus un dia a bisa, un bia a bisa den e Beibel, No ta ora bo drumi ku e muhé, bo a hasi Inmoralidad, base infiel, ta e pensamentu, e idea ku bo tin an ba deseá algu di otro hende, ba deseá al un pensamentu ku ta bai hiba bo, ah no, mi ke bai hòrta. Bo a deseá algu, mi ta bai drumi ku e muhé aki, mi ta bai drumi ku e hòmber aki. Bo a deseá algu, bo a anhelá algu, bo a laga e e algu ku bo a pensa ei, e idea ei tuma lugá. Den justiciële wetten, leinan di mundu, nan ta yam'ele voorbedachte raad. Esei e hende ta bai mas tantu aña será ku ora el a kometé e akto di unu ku a pensa e plan. Hopi kruel. Esun ku a mata e hende no ta bai hopi aña será. Esun ta pensa pa mata pa duna esun e plan. Ke me ta p'esei Satanas ta kulpabel, paso ta e ta duna hendenan e mal pensamentunan. Ta p'esei na Beibel ta bisa Satanas, diabel ta akusador di rumannan. E ta e úniko akusador, pasobra e ta hasi pone bo pensa e malu, laga bo hasi e malu, antobra e ta hasi, no, ami hasi el, e ta e hasi el, no, ta e a pone e pensamentu den e mente di hende pa hasi su aktonan, pasobra asina stinki e ta ku e mesun ta hasi e akto, pasobra e sa kaba ku e ta bai pèrdí, fièrnu a wòrdu traha pa e. ku su demoñonan. Anto en ke bai su so, en ke bai su so, en ta kens, e ke bai ku tantu alma, e ke bai ku tantu hende, ta p'esei e ta bese ta influensiá e pensamentu den hendenan. Bo ta mira kua kuantu kos straño ta pasa, bo ta haña miedu den mundu aki. Bo ta haña miedu di hende. Kon un tata por drenta den un outo ku su dos yunan bai bana awa kuné? Ah. Ami kon un tata por a laga mi na estado bai laga mi na barika sin kòrda nunka mas riba su yu. Ta kosnan kruel pero ta hende ta hasi nan. Kiko ta hasi pai? Mi ta ser'é. Sí, Tata Santu den e poder di gloria, den e poder di bo Di bo bendishonnan di awe meinta. Den bo bendishonnan di for di meinta seis or, Señor. Ba ministrá dor di pastor i awor dor di mi. Tata, e kosnan dia pa dia ta bira mas fuerte, pero mi ta pidi bo, Señor, pa habri oido Di e pueblo di Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba, Hulandes, Merikano, Israel, tur, nos tur. Laga nos ban kuminsá obedesé Dios. Pasobra ora su huisio bini, bon ke soportá e huisio. Laga nos ban hasi e palabra manera e ta pará skibí, pasobra e ta parse manera nada no ta pasa. E ta parse, pero ta un mentira, e ta sosodiendo, rumannan. Ban hala fa mara. Ban obedesé Dios. Stòp di obedesé bo karni. Stòp di obedesé demoñonan, enemigunan. Stòp di hasié. Mi ta roga bo, mi ta supliká bo, stòp! Laga bo konsenshi remordé dilanti di Jehova Dios. Wak riba Hesus kon nos pikánan a mat'é. E tabata sin falta. Ora el a bisa ta Yu di Dios e ta, nan a mat'é. Nan a krusifik'é. Nan a skupié. Nan a pone un krus pisá riba su lomba. Konta e ta piká? Doló. Kon Dios ta tin ku sinta ei ariba nan riba su trono mira abou? Kon hende el a traha? Bo sa kiko Dios a yega i bisa un dia? Maldishoná ta e momento ku el a pensa di traha hende. Amen. Pero e stima nos, asina bon e ta. En ke pa niun hende bai perdí, el a pensa un plan pa manda su úniko yu bin biba komo hende meimei di nos, pa e pasa tur, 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 tur dolor pa mi ku bo, tur malesa, tur sufrimentu, el a pasa. Pa abo ku mi no bai perdí. Pa abo ku mi tin un bida trankil. Pa abo ku mi tin un bida den pas. Bo no mester den alkohòl ei. Bo no mester di dje. Bo no mester di sigaria. Bo no mester di marihuana. Bo no mester di muhé ku e hòmber ku ta bin usa bo pa nan plaser. Bo no mester e bela ei, bo no mester e imágennan riba potrèt di e mortonan. Tira nan afó, deshasí di nan. Tira e kartanan di bon kuné afó. Stòp di pensa lokualnan ku e Satanas ta influensiando bo kuné. Saka tur e imágennan di piedranan ei for den bo telefòn, for den bo, for den bo kas. Libra bo di e pañanan, libra bo di e sapatunan, e pensamentunan ku bo tin ei. Bisa Dios, libra mi di nan, yuda mi ku mi mente. Yuda mi ku mi kurason perverso, mi kurason rebelde, mi kurason ku no ke baha pa bo, Señor. Mi kurason ku ke hasi, hasi bo tristu, Dios. Awe, Señor, un bia mas nos ta pidi bo, Señor, yuda nos. Awe un dia mas ku ta, Señor, dia di Asenshon, ku ba subi bai n'e shelunan, ku ba biba 33 aña aki bounan. Riba e mundu aki. Pa siña nos bira nos kara bèk pa nos promé amor, pa nos Tata. Ba bin ba siña nos. Kiko nos hasi ku e enseñansa? Nos a keda meskos òf nos a bira kara pa bo amor, bo promé, nos promé amor, esun ku a stima nos? Stima nos ke mendi. Salú. Salú. Esun ka stima nos, un ke pa nos bai pèrdí. Un te mundu so el a stima, el a stima esnan ku tin ku bai guia e mundu nobo, esnan ku tin ku goberná e mundu nobo, e mundu eterno, e mundu e Jerusalèm nobo ku ta bini, ta nos ta bai goberná riba dje, ta nos ta bai reina riba dje. Paso lo no a tin lágrima, lo no tin ladron, lo no tin piká. Lo no tin morto mas, lo no tin enfermedat, lo no tin malesa mas, lo no tin Satanas mas, lo no tin demoño mas, lo no tin fornikashon mas, lo no tin inmoralidat, lo no tin alkohòl, lo no tin droga, lo no tin kumindanan ku desas ku no ta bon, lo no tin nada. Lo no tin nada. Lo no tin niun di e lo no tin kansansio, lo no tin soño, lo no tin nan. Lo no tin nan. E ta un promesa, pero bo por biba for di awor aki p'e. Bo no mester di niun alkohòl un bia mas, Dios ta bisa. Aleluya. Bo no mester di niun droga. Amen. Bo no mester di niun muhé pasahero. Dios no a bisa ku e kurpa aki mester di un sèks for di matrimonio. Ta e gana ku ta lanta den bo ta gaña bo mente. Ta gaña bo deseonan. Ta gaña bo. Yes. Tin un mentira grandi den bo mente. Awe mentira ei e tin ku sali for di bo mente. E tin ku sali for di bo mente. E forti ei mester wòrdu bashá abou. Ku e hòmber ei a primintí bo di kasa ku bo pa yuda bo komo hende muhé pa hiba bo altar pa hasi un relashon pa guia bo ku e ministerio ku Dios a hinka den bo, Aleluya. e yamada, e plan di Dios, e tin ku hasié, pasobra si e no hasié, Yes. bo ta bibando den desobedensia. Amen. Bo ta bibando den inmoralidat. Pasobra bo ta satisfasé e tèmpel ku ta di Jehova, ku yama e kurpa di Dios, Yes. e tèmpel, e kas di orashon, bo ta kibr'ele i destrui'ele dor di bo aktonan inmoral. Yes. Inmoral ta abo mes, no ta pafó. E ta paden di bo mes, bo deseo karnal. Papia Hesus. Mi ke drumi. Mi ke hasi sèks. Mi ke bòltu. Mi ke wòrdu birá, tirá, tur manera. Pero esei, bo sa kiko bo ta bezig kuné? E tèmpel di Jehová Dios bo ta destruyendo pa un ratu di plaser. Aleluya. Fornikashon ta e a e spiritu di un di e spiritunan di mas grandi, un di nan ku ta grandi den nos, den hende, ta inmoralidat seksual. Yes. A Awendia e hòmber no sa ke ta hòmber mas, e ta drumi ke hòmber, e muhé no sa ke ta muhé mas, e ta drumi ke muhé. Bo ta mira tin un kaso awor aki riba YouTube rònt mundu kuantu inmoralidat a wòrdu kompartí ku otro, hòmber ku hòmber, muhé ku muhé, mucha chikitu. Ta un spiritu, un demoño, un potestat di skuridat. Ta p'esei bo tin ku komprondé bo parti íntimo ta un porta, haleluya, shakata, ta un porta. Kaminda demoñonan ta drenta. Inmoral ta penetrá, drenta i lanta para den bo. Ki ora ku bo ke bo tin ku satisfasele. Bon ta mira e piká mas. Bon ta mira e piká mas, pero bo ta satisfasé bo karni. Hende por stòp di huma, hende por stòp di bebe, Tin hopi kos ku bo por stòp di hasi, pero e fòrti, e rei ta paden e ta. Haleluya! E rei ta skondí. E rei ta skondí den bo karni. Haleluya! E ta skondí dip den e rais, den e fundamentu. P'esei bo tin ku kibra e fundeshi. Kibr'é. Manera Hesus a bisa, Mi ta kibra e tèmpel aki den tres dia. El a resusit'é. Aleluya. Pero ki nan a kere komo hende? Bo ta kere bo por un kas un tantu aña a nan a traha e tèmpel aki? Ey, Dios un traha un tèmpel ku man. Dios un traha un tèmpel ku piedra. El a traha a base di su palabranan. Aleluya. Aleluya. El a traha ku su palabranan. Aleluya. Santo. Ah. El a traha tur kos ku su palabranan. Aleluya. Santo. No tin nada imposibel pa Dios. Ta loke Dios papia. Aleluya. Aleluya. Ta sosodé. Spiritual. Ah, tur loke Dios bisa tin ku kumpli aki riba tera. El a bisa e mundu lo wòrdu destruí ku kandela. Esei lo bai sosodé. El a bisa e gueranan tin ku sosodé promé ke bin, ta sosodé. El a bisa hende lo muri. Hende ta muri pa medio di piká, dor di piká. Amen. Nos ta muri. El a bisa hende no ta biba pa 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 kuminda so. E ta kumpli. Ata nos aki. Si mi muri awor awor aki, ta mesora mi ta ku Hesus. Paso mi ta biba pa dia, anto mi ta biba p'e. Dor di dje, den dje. Pasobra mi a konosé mundu kaba. E mundu no tin nada, nada, nada di duna mi. Úniko kos ku e mundu ta bezig ta hasiendo ta kansa mi dor di mi yunan. Kansa mi dor di esnan ku mi stima. Pero mi ta para riba e mundu, riba mi E mundu pa mustr'é ku mi yunan ta di Dios, paso karni di mi karni, wesu di mi wesu, Dios a fia mi nan pa mi resa pa nan. Mi sa ki dia nan lo wòrdu salbá, pero nan lo no muri. Nan lo no muri. Niun deseo den malbado lo no wòrdu kumplí den mi yunan. Ni unu. Ta p'esei mi ta biba pa nan. Pa mi por resa i yuda nan den spiritu i bèrdat. Kon ta mir'el awor aki, pero e resultado t'ei, e kontesta t'ei, e yudansa t'ei. Jehova t'ei pa skucha bo orashonnan pa yuda bo, e ta laga bo bandoná ni desampará. Ata el e un bia mas ta papiando pa yuda bo. Tur fòrti ku enemigu a bin pone den bo e tèmpel aki. Tur deseo, tur plan den enemigu. Hesus a bini 2000, 3000 aña pasá den hende pa kibra nan, pa destruí nan, pa kaba ku nan. Ah, e último enemigu di, di hende yama morto. E ke e tur hende ta muri pa nase ben bon wòri. Bon tin ku muri na karni, na, na, na eksistensia. Bo tin ku muri na bo deseonan. Bo tin ku muri na e mal plannan, e deseonan ku e enemigu a inka den bo fe tempu bo ta den bariki bo mama. El a ink'el den bo tata, el a ink'el den bo mama, pasobra e kanal di intimidat, e kurpa sensual di hende muhé ta un porta kaminda e enemigu ta penetrá, penetrá, drenta, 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 bai skonde. Anto e den e ta bira rei. Bo ta kuminsá hasi sèks manera ta masha lif mes, pero wak ku ken bo ta drumi. Wak. Kon bo ta deal ku e tèmpel, e kurpa di Dios? Pasobra bo tin ku duna, bo tin ku duna, nos tin ku duna e rapòrt kiko nos hasi ku e tèmpel, kiko nos hasi ku su kurpa. Kuenta i rason. Kuenta i rason. Nos tin ku duna kuenta i rason kiko nos hasi ku e kurpa aki. Bo ta kla pa duna e kuenta i rason? A Tin bia hende ta sinti enfermedat pa kousa di un pordon, pa kousa ku bo hasi algu, bo papia malu, anto bo no ke tende bo bèrdat. Ta e bèrdat nos ta papia tur dia tòg? Ta ke bèrdat nos ke sigui tòg? Bo sa dor di papia bèrdat kuantu hende ke bati mi, bati pastor? Nan ke mira nos mes. Nan ke tende di nos. Paso nos ta papia bèrdat. Ku nan ta falsu, nan ta gañadó, nan ta kansa e hendenan. Nan ke bati nos, no? Mi ta bisa bo. Nan no gusta hende, paso nan ta yu di Satanas. Bo, bo tin ku wak bon. No laga tur hende resa pa bo, nan ta resa di kurason. No laga niun hende pone man riba bo ni riba bo yunan, bo ñetunan. E ta transferí spiritu. Ma mira mi kaba un hende hòmber mi mishi ku mi kab'é ku paso e dia ta pastor. Mi sa kiko el a hasi ayer anochi ku su man. Stòp, no mishi ku mi. Awor ku mi tin mi kasá dain djo Dios a bendishoná mi ku un pastor paso mi ta ke nada kuenta niun pastor mi pone man ta bira loko den misa. El a duna mi mi kasá komo pastor e tin ku pone su man 24 shete riba mi. Amen. Laga nos duna respet na e tempel di Jehova Dios. Tapa bo kurpa, bisti paña. Esunnan ku ta un tiki peligroso p'e mundu di hende hòmber, e mundu di hende muhé, tapa bo kurpa. Stoi papia, stoi bèl. Ah, hende, hende hòmber kristian un por ministrá niun muhé. Laga un hende muhé ministrá hende muhé, laga un hende hòmber ministrá hende hòmber, anto ora nan, ora e e pareha bini huntu ta ministrá e hende muhé ku hende hòmber. No a ministrá niun hende muhé bo so komo hende hòmber. No a ministrá niun hende hòmber bo so tampoko komo, no, hende muhé ku hende hòmber, anto hòmber ku hende muhé. E ta bai no, e ta asina Dios a pone. E tin peliger aden. Dios ke protehá nos. Dios ke yuda nos. Dios ke kuida nos. Haleluya! Mi ke sigui papia, pero e ora ta yega ku mi tin ku sera pa ministerio. Mi ta bendishoná. Felis dia, felis dia di Asenshon. Komprondé kiko ta nifiká asenshon. Komprondé kiko a papia e awe na bo ministrá. Kiko Dios ke papia na bo. Kiko Dios ke pa bo hasi. Ora ministerio mi ta bendishoná ta bai den bendishon pa bendishon, pero e miembronan tambe mester kòrta ke maldishonnan. A Kòrta ke maldishonnan pasobra na e momento ku nos bista habri, Dios abri nos bista spiritual riba e ruman ei, riba e persona ei. Nos ta bini komo polis riba dje. Amen. Komo polis nos ta bini bin puntra bo kon ta ku Jehova Dios, kon ta ku su palabra. Bo ta keda den ministerio mi ta bendishoná òf bo ta kis? Nos ta saka bo òf bo ta keda? Ah, so e bèrdat den ministerio mi ta bendishoná ta e bèrdat so por papia, ta e bèrdat so ta funshoná. E bèrdat so ta funshoná. Ta bo, ta bo tin ku duna tòg kuenta i rason na Dios. Nos tambe. Awèl, nos tin nos Dios komo nos director, e direktor ke ta, nos tin ku bai duna kuenta i rason aki un ratu kiko nos a papia, kiko nos a hasi. Felis dia na kada unu. Felis felis será di siman. Dios bendishoná bosnan kada un ku bosnan a bira un tiki mas sabí den spiritu i den bèrdat. Guarda bisti e faha di e bèrdat e spiritu di Dios tur dia pa bo por enfrentá e mentiranan, wak e mentiranan djaleu. Konosé mentiranan pa bo bira hende sabí. Un spiritu Yená di poder, yená di dominio propio, di sabiduria. No tin mester hasi hopi drùk. Dominio propio. Dominá bo karni. Dominé. Laga bo sí ta bo sí, laga bo nò ta bo nò. Ken ku bati n'e porta, bai. No rospondé me, nan por basha e porta abou. Ta bo ta outoridat den bo lugá, ta bo ta doño. Hasta e wonen bou korporatie por drenta bo kas zomaar. Amen. Jehová Dios, nos sema bo bia mas danki pa e grupo aki. Danki pa e ministerio aki. Danki ku bo a usa nos boka, bo a usa nos forsa. Tur kos ta di bo, Tata. Ta p'esei nos ta entregá tur kos ku goso na bo. Danki pa e pruebanan, danki pa e dolornan, tur lokual ku e rumannan ta pasando den nos tur. Siña nos un bia mas bo palabra den Deuteronomio 28, di e bendishon ku e maldishon. Kibra tur e fòrtinan di maldishon, pa asina nos por forma e kas, e tèmpel, e kas di orashon di bendishon pa bendishon. Danki pa Salmo unu, danki pa Rei David, danki pa e reinan ku a skibi bo palabra, Señor. Danki ku nos tambe por skucha bo bos, Spiritu Santu, pa ministrá na e yunan di lus, e yunan di Abo, Jehová Dios, e yunan di bèrdat, e yunan di lus. Haleluya! Danki. Felis meinta. Mañan ku Dios su poder, djabièrnè, pastor lo tei un bia mas huntu ku bosnan pa ministrá for di seis or di meinta. Invitá, òf ami ta bisa invitá, evangelisá na otronan. Laga Dios mira ku bo por evangelisá. Ku bo por hiba e bon notisia na bo rumannan, na bo yunan, na bo ser kerinan. Ora si bo ta stima e yunan di Yehova Dios, lo e puntra bo ki bo a ministra, ki bo a duna nan, pasobra bo tin un plan di Yehova Dios den bo. Bo tin un yamada den bo. Bo tin un responsabilidat den bo pa kumpli den e reino di lus, e reino di Dios. Amen. Felis dia, felis meinta. Tur kos ku bosnan ta deseá mi, den bondat mi ta deseá pa bosnan.